A si ahcun vei lo cawnpiaknak pahnihnak kan kal cang lai i kan zapi tein mah hi schedule kan suaimi zong hi vei lo zaangkhai nawn tein break time zong hi sau nawn pi kan i pek hna. Zei ruah ti ahcun na mit hna ku sualnak hnga lo timi kha kan duh i maka minute 40 chung kan ngai lai. Ma cu discussion time kha 20 minutes, minute 20 a si lai. Le maka te kha a kan cawnpiaktu zong nih, a ngaitu zong nih van chim usih. Bia hal tikah khan tawi khawh chung tawi in hal zuam usih. Cu tikah tampi hal khawh si lai. Zei ruah ti ahcun hika in minute 20 chungah zeizong vialte kha leh khawh si lo ruang mu. A si ahcun atu cu Reverend Dr. Paul Albik Ceu ka in ka van sawm ta lai. Tlawmpal te hika in theihternak ka van tuah duh. Reverend Dr. Paul Albik Ceu hi Chin Baptist Church Grand Rapids i pastor a ṭuanmi a si. A nupi hi Pi Len Sung a si i fapa pahnih a ngei, Cyrus Thang le Josiah Ceu an si. Amah hi Rakhine ram Tawngu le Pyinmana hin kum hnih chung hi missionary a rak ṭuan balmi a si i Kalaymyo Myanmar for Christ Bible College ah hin saza a rak ṭuan. Cu lawng si lo, New York, Albany ah khan American Khrihfabu nih missionary ah hika i ai ṭhial hlan ah an rak hman i cun Albany Chin Christian Church ti call service ah hin pastor a rak ṭuan hnu ah hin hika hin kum 2014 ah hin Chin Baptist Church of Grand Rapids ah hin pastor si ding in a van i ṭhialmi kha a si. Amah hi Bachelor of Theology hi Gospel for Asia Bible College in Rangoon in dimi si. Bachelor of Divinity hi Tabernacle Baptist Theological Seminary India in cawngmi si i cu lawng si rih lo. Master in Pastoral Leadership timi hi Andersonville Theological Seminary USA. Cun Doctor of Ministry hi North Central Theological Seminary in Doctor of Ministry zong a kan ngah piak mi hi a si timi kha van chim ta ka duh. Caan na kan pek i na cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Reverend Dr. Paul Albik Ceu don dingah van sawm dingah zeinak kan tuah ṭha hnga khuabeng in van sawm hna usih. Thank you, Mr. Sinei selaw masat cheba hi bantuk in caan ṭha ka petu ka Pathian ka biakmi a nungmi nunnak a ka pe i nihin tiang rian ka ṭuannak ah a ka umpi i kum 12 chung tlau lo te le tluk lo tein a ka kilvengtu a ka dirkamhtu ka Pathian a min thangṭhatnak hmasat cem ka pek. Pahnihnak, hika Central Area i hruaitu pa vialte nan cungah hi bantuk caan ṭha hna nan van ka pek ve i Bible Conference ah voi linak ah chim kho ding ka van simi dirhmun tiang nan van ka pek mi cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha Central Area hruaitu vialte nan cungah chim ka van duh. Hi kong he pehtlai in cawnpiaknak a voi linak conference ah keimah hna an van ka ti zongah ka van dir hlan ah kei an van ka pek tikah ka van i chim bantuk tein kei hna cu mi chim ding ka si lo ee ka ti. Kei hna cu cawnpiak ngam ding ka si lo. Keimah a khi kan pa le te ruihcung mi tampi thiamsang mi zong an um caah keimah i van dir ve hi cu ka ngamh lo ee tiah a ti zong ka ti hna i zei kan ti hnga bei ah kan van in pek ve ko i van cohlan ve lo van i tim ko an ti caah ka van dir ve nak kha si le ka ti hlan zong ah tete khan an chairman zong kha ka chawnh ṭhiam ko. Kei cu kai tlak lo a dir ding ah ka ti le nihin zong ah ka van dir tikah ka van chim tik zong ah siseh ka van chim bia bantukin tampi tongh lo khawh zong a van si le mu thlarau hna tlak lo ahcun khakha a van si le a van tlak ahcun a van in tongh hna la le a fak khun hna um kho le le a din te hna um kho le zeipo sia thiang thlarau nangmah in nawl sa ko seh kei ti le chim lawng kai chim lai i bawmtu cu amah si kei ti le ka van dir ve nak ka si. Ka hei vei lo ngai lo zongah khan nan van ka theih piak lai i biamathi ah pei a kal cang kha nan ti la le nan van ka si la lo, nan van ka ruah thiam lai timi te kha chim ka van duhmi hna sisi le cu vial cu siselaw tampi van chim ahcun a um lo le caan hi vei ah minute 40 lawng si caah khan kan van kal ko lai i phei 30 kha si lai i kei kha 29 30 kha si lai i nihin zing kan van cawnmi sia chan nih a van chim bantuk ah nih kan issue course Khrihfabu he pehtlai in Korin khuami kong he pehtlai in an sinak dirhmun kha a van langhter. Khrihfabu he pehtlai in a van ṭha tuk hringhran. Kei cu tikhan si loin kei kha an van ka thimpiakmi he pehtlai in hruaitu pastor le deacon deuh in i hruainak in hi bantuk i kan issue leadership in the church a buainak a chuahpimi a ho ngaingai a rak si lonak Khrihfabu ah si loin a tak in pastor le deacon in Khrihfabu damlonak hi a chuahpi ko timi le pehtlai in hihi zeitindah a chuahpimi hi kan theih i a dammi Khrihfabu chungah kan luh lai i cu kan luh tik zongah hruainak hi a biapi tuk le leadership hi zeitindah kan i hruai lai, zeitindah kan kal lai, nihin ah kan i hruai lengmang mi atu kan system, kan strategy kan kal ning kan hmanmi form in maw, government church form in maw kan kal peng rih lai, atu kan i hruaimi a hmaan ko maw, Bible cawnpiak ning a maru tak si maw, zeitindah kan lak lai, zei khi dah kan kalpi awk si, pastor position nih zeidah si, deacon position a si, Laimi Khrihfabu nih Khrihfabu a pehtlai rian kan ṭuannak ah nihin tiangah kan i hruai ning hi tining in maw kan kal peng la le chan tiang kan dawi peng lai, thlennak um lo ahcun ṭhannak um lo i thlen i hau, reform transform hi kan tuah lo ahcun kan zapi chin cha zong hi a ṭhangmi kan si lai lonak he pehtlai in hruaitu kan biapitnak, kan damter lonak le damtertu kan sinak, Khrihfabu i hruainak vialte he pehtlai in nin chun ka van chim dingmi kha si caah khan timi te kha biamaṭhi ah chim ka van duhmi cu si. Le siselaw cucu kan van kal dingmi atu ahcun van lut ṭhan selaw tihin ka i ṭial ve phot ko i a ngandam lomi Khrihfabu a chuahter ti i hruainak Khrihfabu kan cuanh tikah a dam lomi a chel caan ah thawngṭha chim phun sermon phun ka luh ahcun a chiat nan van ka pek te la. Pastor ri a chel caan ah teaching na van luh i sermon ah kal kan hmang le teaching na i sermon phun ah kal kan hmang le van tui nawn ahcun hallelujah hna voi hnih hna ka van ti sual si ahcun a si rih lo, teaching si ti kha nan van ka ti te la le ka van tui sual le hallelujah hna ka ti sual la. Cucu si le kan i palh tawn caah si de seh, ka van i lawm. A kan dam lomi Khrihfabu a chuahter ti hruainak ti si mu. Khrihfabu kan cuanh tikah a dam lomi sinak a chuahtertu member hna an si ve ko nain a tlangpi in pastor le deacon chung in a chuakmi a si tawn. Cucaah hruaitu rianṭuantu hi i ralrin ngai kan hau tawn. Satan zong nih a hman deuhmi kan si ti zong theihfian a hau. Cucaah pastor le deacon hruai thiam lonak in dam lonak Khrihfabu chungah zei bantuk in dah a chuah khawh timi a tanglei ah kan van langhter lai ti kha si. Le nihin ah kan van langhter duhmi pastor nih hin Khrihfabu ah dam lonak hi a chuahter kho maw ti kha si i chuahter kho e ti kha leh khawh van si. Zeicaah kanmah ko nih hin Khrihfabu dam lonak hi chuahter khomi kan si hrimhrim ve ko. A thawngṭha chim lawng pulpit cung i kai zarhpini i he chet i cawnpiak hi kan thiam ngai i thawngṭha chim le mi Khrihfabu cawnpiak cu si nain kanmah hi kan rak i hmu tawn lo i damlonak taktak hi kanmah chung hna in a rak ra lengmang mi Satan nih hman khon cemmi kan sinak hi ralrin i theih hi a biapi ngaimi a si caah pastor hi pakhatnak tukhal ti bantukin ṭha tein kan rian kong kan i theih hauhnak le pehtlai in kan i ralrinnak vialte kha kan van langhter ding beng si caah pastor tiah khan kan hei ti ko i tukhal ti ka hei le le pastor nih pulpit ah caan hman thiam lo nakin ka hei ti le pulpit chungah caan hman thiam hi a biapi tukmi a si. Caan hman thiam kan ti tikah Bible biatak chim loin social sermon a tam tuk ahcun damlonak a chuak tawn a si tawn ti khi si. Le pastor nih pulpit caan kan hman tikah a biapi ngaimi Bible biatak khi chim loin micheu kan hmang tawn ve le a hmangmi kan um tawn ah hin social sermon deuh a tam deuh lumhu i tam deuh kan chim paoh ah hin Khrihfabu ah hin pulpit ah hin damlonak hi a chuah khawh caah hin kan i ralrin awk ngaingai hi a van si ko timi ka si. Bible biatak chimnak hmun paohpaoh ah Thiang Thlarau rianṭuannak kha um ve caah khan cu si caah social sermon hi kan i ralrin awk ngaingai khanih khan tampi damlonak hi Khrihfabu a chuahter khomi si si. Cun mi pakhat thangṭhat le upat peknak ti bantuk le ka uar hna seh tiin minung lungton i timh i chimmi cu social sermon a si. Mi lungthin lung paohpaoh i i lak i timh i ka uar hna seh ti minung sinak in sermon i timh i timh i i cawnpiakmi hi ṭihnung cemmi rai zawtnak a si Khrihfabu ah. Cucaah pastor cu kan i ralrin cem aumi Bible biatak a chim ning tein minung uarnak si loin Pathian turun ṭha tein a biatak chimmi kha Khrihfabu damtertu pastor sinak ah a rak si. Nihin ah kan um tawn, a ummi zong kan um ve lai. Minung uar hi kan zoh ngai tikah Khrihfabu hi kan damter tawn lo caah pastor nih cun kan chimmi hi ṭha tein i zoh i Bible sining tein a chimmi pulpi te hmang thiammi kan si ahcun Khrihfabu hi tampi damnak a chuahter lai ti kha ka van hmuhmi cu si. Cu bantukin pulpi caan a hmangmi pastor kan si ahcun a dammi Khrihfabu kan si ko lo, kan si kho lo ti kha si. Cucu a biapi ngaimi pastor nih pulpi hman dan kha si. Le pahnihnak bang kal ko selaw ran deng uing Khrihfabu chung thleidannak in Khrihfabu chungah in thleidannak in Khrihfabu hi damlonak a chuak kho ve. Pastor hi kan biapi tuk i a hrampi tu Bawipa tu tu pawl a khaltu kan si caah kanmah lengmang hi a biapi lengmang mi kan si. Ningcang lo i kan kalpi sual, kan chim sual, kan kal sual ah tu nih a kan zulh lai caah kan i ralring timcemmi a van si caah khan Khrihfabu chung zongah thleidannak in pastor nih Khrihfabu chung mithiam, mirum, misifak, santlai, santlai lo le khua le peng thleidannak ngeih ahcun a dammi Khrihfabu sinak dawntu a si. James pahnih pakhat zong pahnih ah kan hmuh bantukin a kan cawnpiakmi thleidannak kha nan neih awk a si lo timi James zong nih ṭha tein a kan van cawnpiakmi cu si. Le misifak hei ti a harsa deuh hika kan i ruang ngawt kan ti ko nain Laitlang hika am dirhmun ahcun a si ko sihmanhsehlaw Laitlang ahcun a van um kho deuh mi kha van si. Hika ahcun label deuh cu kan si sihmanhsehlaw santlai lo deuh kan um lai, santlaimi kan um lai, cathiam le cathiam lo kan um lai i a van si khomi business neimi zong kan um lai. Khakha pastor nih ṭha tein thleidannak thiam lo hi a biapi tukmi a sinak kha James zong nih kan cawnpiakmi cu si. Usa pek a si deuhmi paoh kha hmai ah ṭhutter, a lian deuhmi paoh, a rum deuhmi paoh, usa pek phunphai i pastor nih tam tuk kan kat hna, kan len hna cun a dammi Khrihfabu sinak lam a dawntu a si. Khakha ralrin cem ngai dingmi pastor kan dirhmun ah rak si. Caan pek thul a herh lomi zongah amah kha tam deuh hei pek thul, a dang deuh kha pek bal lo, kum khat zongah tin bal lo, a si deuhmi, fim deuhmi, aiza deuh paoh hmunhma degree nei deuhmi paoh busy det hna tuah khomi, cheura cheukhat hna tam i a pe khomi, ai pe kho deuhmi paoh kha fak deuh in kan kalpi sual i kan cawi sual si ahcun damlonak kha tampi Khrihfabu ah a chuak khomi si. Zeicahtiah cun kha kan tuahnak thawngin an van hmuh tikah micheu nih an silonak le aw kei thamtham cu timi ruahnak i a van neihter tikah khan tampi Khrihfabu chung zongah khakha i ralrin dingmi pastor kan i ralring dingmi cu a van si ve timi a chuahtertu sinak kha ka van chim duhmi cu si. Le pathumnak cu bawi pahnih rianṭuannak in Bawi pahnih rianṭuan Jesuh nih a chimmi bia a si Pathian le tangka rian kan ṭuannak a dam lomi Khrihfabu sinak a chuahter. Bawi pahnih sal na ṭuan kho lo a ti. Matthai paruk 24. Pastor kan in bi ti bi takmi cu si. Jesuh Khrist kan hi zultu a turun khaltu kan si tikah kan bawi cu pakhat lawng si a hau. Jesuh lawng lawng hi kan bawi a rak si. Master. Lord ti si. Lord timi sullam cu owner ti si. A ka neitu ti si. A kan neitu a si. Ka tu va khal u ti tikah amah lawng lawng hi kan bawi a si caah bawi pahnih neihter kha a kan setmi si lo. Cu si caah pastor a biapi tukmi cu chawva le tangka he bawipa he ṭuanṭimi pastor si paoh ahcun Khrihfabu damnak a um kho lo. Zeicaah Pathian nih thluachuah a pekmi ah Khrihfabu ai tel ti lo. Tangka bawi ah a ser, chawva bawi ah a ser, Pathian le amah he kalṭi mi in hruai a timhmi a Khrihfabu si chung paoh cu a dammi Khrihfabu sinak lam kha a kal kho bal lai lo. Zeicaah Pathian cu hnahchuak Pathian a si. Kei cu hnahchuak Pathian ka si ti Israel mi zong kha amah lawng lawng dawt a duh, amah lawng lawng rian ṭuan a duh caah Khrihfabu chung i pastor zong kan ṭuan tikah Jesuh lawnglawng i kan bawi a hmai zoh i a ṭuanmi kan si ahcun a dammi Khrihfabu si ko lai. Tangka kan duh tuk a si ahcun tangka he Jesuh Khrih te cun ṭuan khawh a rak si lo. Cu si caah i thah a hau. Jesuh nih cu si caah a ka zultu paohpaoh cu amah le vailamtah kha i put selaw ka zul seh tinak ka si. Vailamtah timi a sullam cu minung sinak duhnak kha thih thah khi si. Cu bantukin Khrihfabu chung zongah pastor nih rian kan ṭuannak tikah Pathian turun kan khal tik zongah kan bawi hi Jesuh Khrih lawng lawng a si ti hngalh in amah hmai zoh i a nawl ngai i amah ca ai pemi vailamtung a pu i a turun ṭha tein rawl a pe khomi kan si ahcun a dammi Khrihfabu kan si ko lai. Cusi caah ralrin awk tete pastor kan sinak damter lonak a chuahtertu hi kanmah kan sinak hi van i theih in kan Pathian lawnglawng a rian ka ṭuanpiak ding kan si. Joshua le chungkhar nih kei le ka innchungkhar cu Bawipa rian lawnglawng kan ṭuan lai ti bantukin nannih te aute adah nan i thim lai ti tikah nihin ah hin Jesuh lawnglawng hi kan tukhal ṭha cem a sinak le kan bawi a turun zohtu kan sinak hngalh in kan ṭuan si ahcun a dammi Khrihfabu kan si ko lai timi te kha si. Palinak kan van thok la le larsan duhnak popularity uarnak in Pathian Fapa Jesuh tipil petu Johan le a zultu hna hi larsa ngai in Pathian rian a ṭuanmi an um lo. Jesuh cu a niam cem cawrawl einak kuang ah a chuak sal bantukin a ra tipil petu Johan zong saphaw ai ei cun a rawl cu khabok le khuaitali a si. Zultu 12 larsan duhnak si loin sal sinak rianṭuantu sinak in rian an ṭuan. Filipi a ngan pahnih paruk kan Bawipa Jesuh minung ah ai cang sal bantukin a ra a ti. Minung ah a van i cang Pathian Fapa van sunparnak a kal i cucaah Khrihfabu ah damlonak Khrihfabu ah a chuahtertu pastor kan sinak popularity larsan duh tuk hi ṭih a nung cemmi Satan hlehkuat a si. A zirnak a phetnak a si. Cucaah larsan uar hi ṭih a nung cemmi a si caah kan i ralrin dingmi a rak si. Zeicaah ti ahcun vancung i raltuknak hmasat cem a chuahnak zong larsan duhnak keimah timi panga chimnak le Satan lungput i Pathian nih a sermi dawh cem a sermi kha ai za ti lo i Pathian bantuk si tiang an ai zuhmi ai timmi pa a si caah vancung zongah buainak a chuah i cheutum le cheukhat cu hi vawlei ah hlonh an si i ral an i tu i mi si caah amah kan ral hrimhrim Satan pa Pathian ral a tuk Lucifer hrimhrim hi larnak a rak uar tuknak in ai thokmi a si ti hi chim khawh a si. Cu bantukin a kan hlen dih i Khrihfabu zongah hlen khawh a simi Pathian rianṭuantu zong popularity larsar i kan uar tuk le atu le bang cu minung uarmi larsar dingmi Pathian i uarmi le Pathian i theihmi hngalhmi le Pathian nih timhtuahpiakmi Pathian rian kha fel tein dinfel tein rianṭuannak si loin larsan uar tukmi kan si sual ahcun Satan nih hmanmi pastor kan si kho caah i ralrin ngaingai hi a haumi cu si. Kan lung a kan puamter tawn i tampi minung tampi hlen khawhnak in larsannak kan a tuah tawn hna, a cawi hna, a thlak tawn hna. Cu si caah larsan hi kan uar awk si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi larsan in zeitik ba zeitik man ah a nun hi kum 30 le kum thum tiang rian a nun chungah hmuh khawh a si lo. A larsan lo, zeihmanh chim ding i a um lo. A tangdornak, a dinfelnak, a zaangfahnak, a ṭhatnak le mi a dawtnak, sifak thleidannak nei loin a zohkhenhnak vialte kan hmuh. A zultu hna zong larsannak dingin pakhat hmanh a cawnpiak hna lo. Tangdor nun a si in naih khawhnak ding le an ke tiang in a ṭawlpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih zohchunh awk tlak a sinak kha ṭha tein a kan cawnpiakmi cu si. Cusicaah Khrihfabu chungah pastor cu larsan ding hi kan uar awk si lo. Larsan hi si loin Bawipa tu hi sunparnak a pemi, lianngannak a pemi kan si ahcun Khrihfabu hi a dammi Khrihfabu kan si ko lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Le ka van chim tikah pastor lawngte kan van i chim ko i zeicahtiah cun atu tan cu pastor le deacon lawngte si lai caah kan van i chim thiam ve na kan van i hmuh ve thiam hi a rak hauh caah ka van chim thluahmah ko lai i cun kan van thok ṭhan lai. Pastor le deacon karlak i remlonak in Khrihfabu zong atu kan zoh tikah i remlonak in pastor le deacon karlak ah remlonak in Khrihfabu chuah hi a tam ngaimi si. Atu kan pawng tete zong siseh kan hmuh tonmi ah tampi i rem lonak tete hi a rak um tawn i i ralrin ngai a hau. Pastor le chairman rem lonak in a dam lomi Khrihfabu ṭhennak tiang a chuak kho. Chairman he an ṭuan thiam lo i ai rem lomi pastor zong kan um len. Nawlneihnak kan i cu. Chairman nih controlling a van tlaih deuh, pastor nih pastor ka si a van ti. Nawlneihnak zong van i chuh khawh deuh si, a ka chim lo, a ka ti lo, amah nawl in a tuah dih hei ti te pawl a van chuak. Khrihfabu pakhat ka tonmi zongah an pastor zong cu ṭhiamṭhiam in an i rem hoi lo ti khan an um. Zeitik hmanh ah bia ka chim bal lo, meeting tuah ding siseh, agenda kong zongah zeitik hmanh ah ka chim bal lo i kan i keih kho hrimhrim lo ti tlawmpal ah zamtak hna pastor nih hei ti phun kha kan hmuh kan tonmi kan khua zongah a um ve caah hin a biapi ngaimi Khrihfabu kan damter lonak hi pastor le deikhan karlak i nun kan thiam lo caah si ko. Rem lonak a ruang tete um tawn, biachim holh rem thiam lonak, pumpak zeirel lonak in respect khi kan i nei tawn hna lo mi cheu cu pastor zong deacon zong chairman zong siseh upat thiam lomi kan um ngai tawn. Zei ngai ngai khi a si lo le anih cu ah khi khi tham tham cu hei ti phun he zei rel lonak tete khi a um tawn caah khan rem lonak kha a van chuak tawn i Khrihfabu tiang zong khin a van chuak ṭhan. Kha rem lonak a van chuah tikah cun pakhat le pakhat i cuhnak nawlngaihnak siseh van i cuh i rem lonak a van chuah cun party kha a van um tawn. Amah chunglei hna kha a van chonhkhenh deuh hna la chungkhat thei ti a hawikom deuh hna kha pastor party kha a van um ve cang. Deacon lei party kha van um ve cang i Khrihfabu kha tlawmpal ahcun a van i thui ciammam i ṭhenmalnak tiang zong a van chuak kho caah pastor le deacon hi i ralrin ngai kan hau. Rianṭuanṭi khat kan sinak Pathian ah si i hngalh in hi bantuk ṭhenmalnak um lonak ding caah hin rem tein khua kan sak khawhnak le rianṭuan khotu kan si khawh hi a biapi tukmi cu a si. Cun deacon hna he zong meeting ah bia tete i elnak ti bantuk a chuak kho. Meeting kan tuah zongah thiam lonak tete kha van um, thinsaunak kha langhter loin kan thin hna tawi, kan bia hna van fak tikah cun pastor nih a van ṭhuat tawn hna i deacon zong kha an van i hlok ve tawn i chel caan ahcun pastor zong cu thinhang kho lo ding ah an rak kan rel tawn le chimh ngai ko la, anih cu zei paoh hi kan hruaimi si, anih cu tukhal si. Pastor paoh hi thinhang kho lo ding le thinnem ding ah a kan ruatmi an um ve cu. An hmai zong he panh peng ding phun in a kan ruatmi Khrihfa upa hna an um cu. Thinhang kho lo ding in thinhang kho ve mi kan rak si tawn caah khan a chel caan ah pastor zong ai in kho ve lo caah meeting zong ah khan upa kha a van sik tawn ve hna mi kan um tawn. Khan a van si keimah pastor ka si ve hi, degree nei ve mi, na cawng ve mi ka si. Nan nih sia thong dum biam hang in thaitho ei hlan man cawng lo mi pawl nih nan hei ka tong ve ti hna a van ti sual ahcun kei kum sarih kum tampi ka cawng i van tiang ka phan phan ding mi ka si cang i nan nih thaitho ei hlan man nan cawng rih lo i dupo in nan ka ti van ti phun phai hna ahcun Khrihfabu hi cu a dam ding hi cu a van si ruam lo. Cusi caah zei kan ti hnga ti ṭheuṭheu kha a van chuak i remlonak thawngin Khrihfabu hi kar hnih in a chuak khomi si caah kan i ralrin ding hi cu a um ve ko timi si. Cun mi chanbau ka si ti i hmuh fian lonak in pastor hi mi chanbau ka si ti i hmuh fian a har ngai. Kei zong kai har ngai. Chanbau a tling lo phunphai in kai hmu tawn lo. A tling ngai. Pulpit ah caan hman kan si tikah mi cawnpiaktu hi i hmuh har tuk ti si. Mi cawnpiak lengmang mi mah le mah hmuh har tuk. Thlalang kan i bi lo cu. Thlalang i bia i hmuh a si. Pastor te pawl i thlalang tampi ai bihmi cu mah le muh ai hmuhmi an si. Cu thlalang cu kan Bible khi si ko. Bible kan rel lo tuk ah cun i hmuh i har tuk ve le. Cusi caah thlalang hi i bih pah hau. Mi chanbau ka si ti hi i theih a har ngaimi cu mi cawnpiakmi hi an si ti si le. Kan cawnpiak lengmang hna tikah chanbaunak hi kan i hmu lo. Mi lawng te din chun ka cawnpiak ding cu hi sila, ka thawngṭha cu sila le an ngai la le an i thleng la le kan Khrihfabu hi a ṭhang la le a dam la le ti lo te sermon hi kan kawl thulh, kan ṭial thulh, cawnpiak lawng te kha kan ti. Kanmah cawnpiak ding timi chanbaunak le tlinlonak hi kan i hmu kho bak lo, a rak har tuk. Cucaah ṭih a nung cemmi Pathian rianṭuantu pastor ka tling lo, chanbaumi ka si ti i hngalh lo hi Satan nih a kan hlen bak i Khrihfabu zongah buaiternak zong tampi a chuahter khotu tiang zong in a kalmi a si. A ruang cu mi chan mi cawnpiak pengmi kan si caah mah le mah i hmuh i har khun. Cucaah keimah ka tling ka ṭha in kan i hmuh tikah Khrihfabu ah damlonak a chuahter. Ruaitu cu ka tling ka tlak ti kha zeitik hmanh ah pastor cu Jesuh hmai ah ai chim ngam ding kan si lo i Pathian nih ei kan thim ve caah a turun zohtu ding kha kan rak si ca tu ah a rak si ko. Cu si caah mi chanbau ka si ti ai hngalmi cu mi lunglawm nam an si dah. Pathian nih zeiti ka van thei lo ee, ka van philh ee, mi chanbau ka si ai timi cu lunglawm mi nan va si dah. Si vancung pennak cu nan ta si ti. Cu si caah a biapi tukmi a kan hrawktu mi chanbau kan si ti kan i hngalh lo i mitling peng in kan i hmuh Pathian he hawikomhnak zong neih loin mi cawnpiak lawng te ah kan ruah, kan ṭial, kan um peng i kanmah chanbaunak kan i hmuh thiam lo chung paoh cu Khrihfabu a tak in damnak hi a tlung lai lo timi kha pastor sinak hi theihaunak kha chim ka van duhmi cu si. Pathian kawh auh lonak a thei lomi sinak in Pathian kawh auhnak theih hi Pathian rianṭuannak ah Pathian umpinak a har ngai. Pathian dihnung zong kalpi a har. Cucaah Khrihfabu ah hin a biapi tukmi Pathian kawh auhnak theih hi pastor nih cun a biapi taktakmi rianṭuantu si hau. Pathian kawh auhnak theih lo i mah duhnak menmen i Pathian turun rianṭuan ai tinmi si hi ṭih a nung cemmi si. Cu si caah kan i check hi a hau ngai tawn. Zei ruangah dah ka ṭuan? Aho dih dah ka kawh? Aho ta dah aho khi dah ka ṭuan hnawhchan a si? Zeitindah Pathian rian hi kai thawkmi si? Ka minung sinak in ka duhnak maw, reng maw, sinak maw ka kawl maw? Pathian nih kawh auhnak taktak a turun dawtnak taktak in hrinṭhannak pemhnak a ka pek i Pathian rian ka ṭuanmi si timi i hngalh hi Khrihfabu ah damternak a chuahtertu a si ve. A chel ah pastor kan ṭuan tikah Pathian nih kawh auhnak hi fian lomi kan si chung paoh ah cun thil hi ṭha na kal kho bal lo. Ṭha tein ai hngalmi kawh auhnak ai theimi si hi a biapi tukmi a si. Fiang huaha lo i kal lengmangmi mah kawh auhnak Pathian zong thei loin fiang huaha loin Pathian turun a komi kan si chung paoh ahcun a hruaimi damnak hi cu a har ngaingai. Cucaah Pathian kawh auhnak ka fiang tein ai hngalmi si hi a biapimi si. Keimah zong Pathian rian ka ṭuan timi le zei ruang dah ka ṭuan timi a ka kawh auhnak fiang tein kai hngalh ruangah hin nihin ah ka ralṭhatnak a si. Pathian rianṭuannak zongah fiang tein ai hngal lo in mayi maya fiang ua lo i ṭuanmi cu an ralṭha kho lo ti si. Ralṭhatnak um lo. Zeicah ralchiatnak a khat. Pathian ah ṭha tein a rian ṭuan ding a ka thim ti kan i hngalh si ahcun kan ral he a ṭha. Fiannak he um ahcun ralṭhatnak he a rak um. Pathian nih a ka umpi ko, a ka kawh ko timi i fiannak he a biapi tuk caah kannih zong pastor zong hi kan i fian dingmi hi a biapi tuk ve timi kha chim ka van duhmi cu si. Khrihfabu cungah i thimnak ah ramvaihnak in damlonak Khrihfabu a chuak kho ve. Pastor zong cu ṭhiamṭhiam Khrihfa upa, nu upa le mino upa thimnak ti bantuk ah amah cu thim timi chimphuannak nih Khrihfabu chungah damlonak a chuahpi kho. Ramvaih kan hman paohpaoh i i thimnak election zongah pastor pawl ram kan vaih tuk a si ahcun Khrihfabu cu damnak ding a um lo. A herh lo i mi sakhi va kah hei ti te pawl kuan i rawn i rawn i tor le cheng i rawn i he cheti inn kip pawl na i va vah te pawl hi cu ṭihnung cemmi damlonak kha a chuahtertu si caah kan i ralrin hrimhrim awk si ko. Ramvaih kan hmang tawn, amai siseh, amai siseh, atukum cu amai siseh hei ti chimphuannak neih hi ṭih a nung cemmi Khrihfabu ah atu kan tonmi cu si ko. Chairman cu amai siseh hei ti le amah cu secretary siseh hei ti forhfialnak hei nei, party hei tuah, chungkhat deuh hei forh, a peng le tlang in anmah deuh khi kanmah nih tlai cang hna selaw anmah hi um ta rih ko hna seh, kum hnih chung an peh cang le atu cu kan tlang le kan khua si ve lai hei ti kha bantuk pawl kan hman a si paohpaoh si le damlonak kha a van chuahter khotu si caah kannih cu ramvaihtu kan si loin thla camtu ding Pathian zeidah Khrihfabu na duh siter na duh i aho khi dah rianṭuantu ah na fial tiah ṭha tein thla a cam i cuticun thlacamnak he naih bu in Bawipa hmaikawl bu tein ramvaih lo te khan Bawipa rianṭuanmi kan si si ahcun Khrihfabu kha a damtertu, a chuahtertu pastor kan si ko lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Le a donghnak ah Khrihfabu cu keimah nih ka dirh timi a si tinak in keimah nih dirhmi ka nawl a si timi nih damlonak a chuahpi. Keimah nih ka dirhmi si, kanmah nih kan rak thokmi si timi nih hin Khrihfabu hi damlonak, ṭhenmalnak tampi nihin tiang zong naite zongah kan khua zongah chuak ṭhaṭhiam bu an i ṭhen ṭhiamṭhiam ko. Kan unau pawl zong cu ṭhiamṭhiam an si. Keimah nih dirhmi si, cu kum ah kan rak phan, Malin cu kum ah kan rak phan, cu kum ah cun kan rak dirh le chung hnih kan rak si, kan rak si le cutin kan karh i a dirhtu ka si. Keimah hi Khrihfabu dirhtu ka si, kan tlaih awk ka si, kanmah nawl a si timi nih khan Khrihfabu damlonak kha a chuahter i a donghnak ah cun ṭhenmalnak tiang van chuahnak cu si. Le Khrihfabu cu kanmah nih kan dirh lo, Jesuh Khrih nih a dirhmi si ko. A dirhtu cu Jesuh Khrih si ti a hngal in vei ah karhlangmi kan si si ahcun dammi Khrihfabu chungah kan lut ko lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Le a damlonak pastor thawng in Khrihfabu chungah damlonak a chuahternak he pehtlai in ka van chim le tu cu dekhon caan si lai i dekhon caan ah kan van lut lai i nan van uar lo tuk maw ka chimmi pawl damlonak kha van si le a ngaih hna van har ngai lai i nan van tui lo zongah zeiti awk ṭha ka van lak ko le vei ah vei ah vei ah thaizing lei hna cun a van ra te ko la upa pawl nan lalnak vialte kha hrawh kai tim le pastor thil ti khawhnak ṭhawnnak vialte kha ka langh te la le domh bu in nan tlung te la le si ko. Atu cu biamat lawng si rih le a buan tuk rih le. Sine salo atu cu dekhon caan si lai i dekhon zong kha ka van in zoh hna le pastor lawng thawng in ṭhennak le damlonak chuahnak ka van chim tikah nan nih zong kha nan van i lawm ngai ka van zoh hna le pastor pawl an i tong cang ko he tong bak ding a si an mah in pei dam lo hi ti kha nan van misir tete nan van zoh mi zong ka van hmuh i atu cu pastor lawng si lo nan mah rimrim kan phomh cang hna lai i khakha ready tein van um te u law nan mah zong in Khrihfabu hi dam lo nak ei chuah ko ning nan mah ko hi nan lal tuk le kan in celh ti hna lo le kha caah khan fak deuh zong ka van i tim la le sine seh Khrihfa upa kan van kal ṭa la le pulpit cung caan hman thiam lo nak ṭhiam si ve ko chairman de khon na pulpit cungah caan hman kan hman tikah pastor cawnpiak phun pastor cawnpiak phun hna do kan hman cu kan nih Laimi le bang cu pastor hi member zong an van dir ah khin cawnpiak phun phai nan do a tang ah kan ṭhut zongah an kan tongh tawn cu mu a ngai ngai lo ahcun khi khi caah caan hman i kan thiam lo tuk le pulpit timi zei a si timi kan hngalhmi hi a tlawm tuk le aho paoh dir i phomh ding ah kan rel mangchim ding ah kan rel mi phomh ding ah kan rel tawn ah hin kan buai kho tuk caah hin chairman deacon zong siseh caan kan tin tuk zong siseh pastor cawnpiak phun hna hmangmi an um upa zong hi kan pastor cu hei ti phun a cung i hei chim hei ti nangmah zong na si ve ko khah hei ti kha pawl kha kan hman tikah khan damlonak hi chuak kho ngaimi a si i kan i ralring hau. Midang cung i lungsi neu lo ngaihmi chim a hmangmi an um tawn. Khrihfabu cungah lungsi lonak deacon nih rian nan ṭuannak tlamtlin lonak te hna sermon nan ban tuah i biameṭhi nan ban ṭhuat he Pathian bia si loin tlamtlin lonak le lungsi lonak te pawl kha kan van phuan tikah cun Khrihfabu ah dam lonak a chuak, a fak kho, a nuam lo taktak. Zarhpini voikhat te a van i pummi te hna sermon van tuah i zeitindah thlarau thazaang kan i lak la ti an van ngeih i Khrihfabu kan ṭhat lo ning le hei ti le he vei te pawl van chim te hna mu lungsi lonak te pawl hna tui tuk i chim te nak nih hin Khrihfabu hi dam lonak a chuah ti pi ve. Cu si caah i ralrin ngai i kan hau ve Khrihfa upa pawl timi kha chim ka van duhmi cu si. Chairman le deacon hna nih pastor cungah cungcuan duhnak in micheu cu an thiam lo le cungcuan an duh tuk le pastor kha control ding ah an rel i biatak tein rangtum citsa bantukin chak merh i merh thluahmah i a kalmi paoh kan pastor ṭha tuk le chim a ngai tuk le thluachuah kan hmu tuk ti phun uarmi an um ve cu. Van renh khawh lo paoh, van rengh khawh lo paoh ah a piangthar lo le si hei ti phun phai i van chim hi a fawi ngai hoi le thinsau paoh nem paoh ah pianthar ah nan kan rel kan van in el hna paoh le pastor nih ti sa hoi nan van kan tong tawn le khakha si caah i ralrin ngai ngai he cung cuan duh te na control duh te na tukhal simi pastor te na kha si awk kha si loin a bawmtu le rianṭuantu pakhat kan sinak u upatnak kha na in ṭha tein Khrihfabu ah rianṭuantu kan si tiah cungcuan duhnak pastor cungah neih lo hi a dammi Khrihfabu sinak ah ai telmi a si. Cucu Pathian nih a duhmi tuukhal sinak zong kha a si. Deacon si khawhnak qualification le rian hi zei a si ti theihfian lonak in deacon hi a biapi in zeidah deacon a si Khrihfabu Khrihfa upa a si i Bible nih a chimmi le zei khi dah ka ṭuan la timi theihfian lonak hi a tam ngaimi a si. Cawn le kan duh ti lo i cawn hi kan uar lo cu deacon zong tinṭan paohpaoh ah hin kan der ngaingai. Zeicah cawn kan duh lo. Cawn hi kan duh lo, thiam kan duh tuk nain cawn kan duh lo. Khrihfabu i ṭha seh ti kan duh tuk nain cawn hi kan duh lo caah Khrihfabu ah tampi theihnak hi a tlawm tuk tikah ahodah ka si, aho zeidah rian ka ṭuan awk ka si timi kha chanbaunak tampi kan nei ve deacon pawl hi. Cucaah fakpi in i theih i zei ka si timi kha ai hngalh i ṭha tein ai hngalmi si hi a biapi tukmi si. Si khawhnak ngei lomi tamnak Khrihfabu chung ngandammi si khawh a har ko. Rian kong zongah ṭuan ding rian theih lo, micheu cu cawn zong duh lo, mipi mipi nih election thimnak ah mah i naihniam le inn le ṭanhnak zoh in thim a si caah a ngandammi Khrihfabu ah a chuak kho lo. Qualification hi a biapi tukmi pastor zong si ko. Deacon zong kan qualification hi a biapi tukmi a si. Cu i theih lonak, tlinh lonak thawng in Khrihfabu damter lo a chuah kho ve timi te kha langhter ka van duhmi cu si. Deacon pakhat le pakhat karlak ah i rem lonak in meeting chungah bia i elnak, lung i hmuh thiam lonak a chuak kho. Cu nih cun rem lonak a chuahpi, party a ser. Deacon le deacon zong khi meeting ah bik in biaelnak a um tawn. Khani khan dam lonak kha tampi a van chuakter tawn caah Khakhan party a van um tikah cu kan chim bantukin mah le hawikom le khua le ṭanh deuhmi ah khan kal a si caah meeting kan tuah tik zongah thiam ngai hi a rak hau i Pathian duhnak, Pathian nih zeidah siter a kan duh, kan holh kan rel nem khawh a hau ning, rem khawhnak ding peng i zeitindah bia ka chim la ti hi a biapi tukmi a si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Khrihfabu cu keimah nih dirhmi a si ti chimnak in deacon zong cu ṭhiamṭhiam pastor nakin an zual deuh. Deacon pawl zong hmasat ah kan rak phan hmasa, kanmah nih dirhmi si timi in biatak te ai ṭhenmi, a buaimi atu zongah kan um len rih ko. Khakha lungmuah kan ka in chim kha i ralrin a hau. Khrihfabu cu Jesuh Khrist nih a dirhmi si, minung nih dirh khawh si lo. Nang le kei cu Khrihfabu, the church Khrihfabu kan si, dirhtu cu Jesuh a si. Keimah nih ka dirh lai hi lungpa cungah te dirhtu a si. Jesuh nih a dirh ti hi ngandamnak ka rak si ko. Keimah nih ka dirh na ti chung paoh ahcun Khrihfabu dam bal la lo. Keimah nih ka dirh, keimah nih kan rak thawk, keimah, keimah nih ka ti timi paoh vancung zongah keimah, keimah in Satan nih ka a thinlung in voi nga a chim caah khan ṭhennak a chuak bantukin nihin Khrihfabu zong kan dam lo dak zong hi keimah, keimah timi peng i kan chim si ahcun ka dirh, keimah nih ka tuah, keimah nih ka timi si timi tampi nan chim chung paoh cu Khrihfabu ah a dam khomi Khrihfabu sinak lam kan kal bal lai lo. Cu si caah zeitindah kan chim ne lai? Jesuh Khrist nih a dirhmi a si, kanmah nih kan tuahmi a si, kanmah nih kan rak timi a si, nanmah thawng an a si timi chim hi Khrihfabu a damternak muisam cu a rak si. Cucaah keimah timi hi kan chim awk hrimhrim a si lo ti te kha chim ka van duhmi cu si. A thiang lomi politic bu chungah luhpinak in khua le peng sinak, chungkhar salawh le hawikom sinak in Khrihfabu damlonak zong Khrihfa upa nih a chuahter khawhmi a si. Cu vial cu siselaw kan van kal lai. A ngandammi Khrihfabu a chuahtertu i hruainak. Atu kan i ruah dingmi capar kong cu a ngandammi Khrihfabu sinak ah hruaitu, rianṭuantu zeitluk in dah kan biapit ning le zeitin dah a dam lomi, a dam lomi in a dammi Khrihfabu i hruainak ah kan luh lai timi pastor nih hngalh ding le rian kong a si lai. Pastor, pastor, tukhal ti si. Pastor, tukhal, pastor timi biafang sullam pastor lei ah kan van kal lai i ṭha tein kan sinak hi i hngalh hi damnak a chuahpimi si. Keimah i hodah ka si, zeidah ka ṭuan lai, Bible nih hin pastor hi zeidah a chim, zeidah a si i zeidah a tuah la, ṭha tein i hngalh hi a biapi tukmi si. Kanmah le kanmah kan i hngalh lonak nih hin tampi chanbaunak a chuahpi, remlonak zong a chuahpi caah i ralrin a hau. Pastor timi cu an van lak i biafang paruk a um i panga a um i pastor P in a van lak i pasture tuu hna cu ramlak ah tlonter, zumtu cu tuu an si caah rawl umnak hmun a kawlpiaktu tinak si lai. Pastor cu tuurun a khalmi kan si caah tuu kha ṭha tein an tlon khawhnak ding le rawl a khim tein an ei khawhnak dingah hramh a kawlpiaktu a si lai ti khi si ko. Khakha a biapi tukmi si hramh umnak, rawl einak, rawl an ei khawhnak ding a ṭhanak hmunhma kha ṭha tein a kawlpiak i cu hnu ah an ei dih hnu ah ti ṭha tein an din khawhnak hnga ti umnak ah a hruaitu a si tinak kha si. Le khakha kan biapi tukmi a si i ability Jeremiah 8 48 ah kan cawn thil ti khawhnak cawnpiak le thawngṭha chim. Cawnpiak le thawngṭha chim hi ṭha tein chim khawh le cawnpiak khotu si hi a biapi tukmi si. Pathian bia ah kan rum lo a si ahcun kan pei ah kan sifah tuk a sual si ahcun Khrihfabu hi an khim kho lai lo. Cucaah pastor cu ṭha tein vei ah cawnpiak khawhnak, ability thil ti khawhnak, thawngṭha chim khawhnak, cawnpiak khawhnak kha ṭha tein a neimi, a nei khomi, Pathian bia zongah a rummi si hi a biapi tukmi si tu an ṭhannak dingah. Cucaah khakte kha van kan cawn sal sinak servant sal bantukin turun a zohkhenh lai tinak. Pastor cu sal bantukin turun kha a zohkhenh lai ti ka si. Bawi bantukin siloin uktu phunphai in siloin sal bantukin kan turun kha kan zohkhenh, kan kilkawi a rak hauhnak kha biafang in an van langhtermi cu si. Ṭhi ṭimuak mah ruahnak lawng siloin midang ruahnak lak a thiam lai. Midang ruahnak lak thiam hi a biapi tuk Khrihfabu i hruainak zongah keimah ti theng, keimah ruahnak, keimah i chimmi theng timi pastor nih kan ti chung paoh i mah sinak lawng in i hruai le duhnak lawng kalpimi kan si ahcun ṭih a nung ngaimi si. Ṭuimuak thiam hi a biapi tuk. Do not take only your opinion but take all agreement. Hnatlaknak in dapi in kalpi hi pastor nih damnak a chuahpi. Keimah ti ding theng paoh si ahcun damnak chuah lo. A chuahpimi kha hnatlaknak a lak i EC siseh deacon hna he hnatlak hnu in kalmi si thiam hi ai zuam ve hau tinak kha si ko. Organizing timi mi tampi bu khat ah ser i rianṭuan zia thiam hi a biapi tuk. Pastor cu department kan nei cio, atu ah mino department kan nei, CE siseh, nu upa si hna seh, cu zong ah organize anmah he bupi vialte ka bu pakhat ah anmah kha ser i rianṭuan thiam hi pastor cu a biapi tukmi a si timi te kha kan cawnpiakmi si. Reng reng rengnak kan Bawipa rianṭuantu sinak a si deuh awk a si. He must like serving the work of the Lord more than rank. Rengnak in Pathian rianṭuantu ka si timi i hngalh le rianṭuantu si kha pastor nih ai timh awk a si. Reng le sinak kan uar tuk chung paoh ahcun Khrihfabu damnak a chuahter lo. Mi upat a uar tukmi, sia sia timi uar tukmi kan si chung paoh i si ahcun kan reng kan sinak kan uar chung paoh si ahcun Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hi a um ve lo. Cucaah Jesuh Khrih zong nih Pharisee pawl zong cu ṭhiamṭhiam an sinak kha an i duh tuk i a cawnpiakmi hna tawnmi hna cu a sinak cu si. Saya ti zong kha a uar tukmi an si, puan sau an i hruk, puai ah an kal, upatnak pek awk ah khan an duh ngaingai i tawtawrawt theitum laksawng an hlutmi paoh kha thei hna seh ti saya van ṭhu ti kha a duh tukmi an si caah kan Bawipa Jesuh zong nih anmah he pehtlai in saya si hi duh tuk hlah u timi cawnpiaknak anmah he pehtlai in a chimnak cu si. Cucia pastor cu rengnak in pei Pathian rianṭuantu kan sinak kha i hngalh i kalpimi Khrihfabu kan si hi a biapimi a si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Pastor biafang sullam i theih a haumi a si. Who am I, ahodah ka si ti theih lonak nih a dik lomi i hruainak le ningcang lo in i hruainak ah kal khawh si caah pastor nih kan sinak kan min sullam i theih kan hau. Cu nih cun a ngandammi Khrihfabu sinak ah a chuahter. Pastor timi cu poimen tiah a van hman i Greek holh in Biakam Thar chungah pastor poimen timi biafang hi voi tam nawn kan hmuh. King James Bible in Efesa cakuat zongah pastor timi biafang cu hmunkhat ah hman a si. Efesa a ngan 4 11 ah hmuh khawh a rak si. Hika zawn te ah hin pastor timi biafang hi kan hmuh khawhmi cu a si. Greek holh in ṭialmi Bible chungah cun puen en de khoma ti na tuah i ti in ṭial a si i Mirang in lehmi Bible ah cun tukhal ti in ṭial a si. Biakam thar ah lamkaltu pakhat nih a ṭialmi ahcun voi hnih thum a lang. Hebrew 13 pakul cu thluachuah peknak a si. Pastor appointment cu cawnpiaktu saya teacher a ti. Mirang ca in pastor teacher in hyphen hmang man selaw Greek holh cun an pahnih in a sawh duhmi ai khat ti si. Cusi caah kha kha pastor nih kan i theih dingmi kan sinak kha Bible nih kan van hmuhnak cu si. Efesa a ngan pali 11 ah in a van chimmi pastor kong he pehtlai in tukhal a sinak kha a van kan cawnpiakmi a si. A langhtermi cu pastor cu cawnpiaktu ti khi si. Biakam thar caan lio ah appointment nih a langhtermi cu minung lungput a si. Pastor si khawhnak cu tukhal lungput a ngeimi a sui awk a si ti a chim duhmi a si. Pastor tinak paohpaoh cu tukhal lungput a neimi tinak kha a chim duhnak kha si te. Tukhal lungput neih loin pastor ṭuan khawh rak si lo tinak khi si. Nihin ah cu si caah tukhal lungput kha pastor nih a neih hrimhrim hi a hau damnak ding ahcun tukhal lungput a neimi pastor a ṭuanmi Khrihfabu chungah an dam thluahmah la. Cucu tukhal lungput neihnak in a chuahpimi thluachuah ram ah a lut te lai caah a si. A langhtermi cu a si. Pastor si khawhnak cu tukhal lungput a ngeimi a si awk si. Pastor rian cu turun ṭha tein zohkhem le cawnpiak, uktu sinak si loin hruaitu sinak zong a ngei ve i a hmaan lomi cawnpiaknak cu palhnak a langhtertu a si lai. Lamkaltu pahra tukhal rian dang kong kan hmuh khawh. Turun zohkhenh an ti tikah a zohkhenh lawng si loin rawl pek zong ai tel chih. Tu rawl khim tein a pe kho tu si hi a biapi tukmi a si. Tu cu a paw khim lawngah an ṭhang ve lai ti si. Le sene se a van dih cang ai. Cu vial cu ka van chimmi si selaw zei a chung ka van lut kho ti lo le rak thiam ngai he hau he aw tam ngai le ka van vai ah ka van thiam lo. Te ne se. Kan i lawm. Atu cu discussion tuahnak caan si lai i biahal ding na um sual ahcun hika hin microphone hi tampi kan ngei i kan van in chanh lai. Sia tlawng na van ka bawm la maw? Sia kham hi khoi maw? Sia kham sia kham na kan bawm pah ko hi. Ka lawm. Ceu Hlun ka si. Tuan deuh ka chim kan philh le. CBC USA nih hin cauk uk khat te a chuah bal. Zeidah si ti ahcun Biblical Order of the Church ti si. Bible ning in Khrihfabu hruai ning ti si a content cu a rel mi nan um ahcun thong hnih le kum 20 ah khan si. Kan scholar pahnih pathum pi nih bawm rua ka ti. Nan suimilam coffee din chung ka rel dih. Rel hmasa bik zong ka si lai tiah ka zumh. Mah lio cun rel si ka rih lo ba. A chim duhnak cu pastor ve Biblical Order of the Church Bible ning Khrihfabu hruai ning ti cu a cawngmi nih pastor nih hruai seh ti kha si ko. Atu ah mah hnu zong ah cun pastor nih hin a cawngmi zong kan si ca le kan hngalh ca kan hruai awk si ti hi a um pah. Mah hi a zumh le ka zumh lomi si. Pastor an kan iap paohpaoh ah kan kek kan kuai lengmang ko, kan buai lengmang. Khi upa kan hruaitu ah hin Khrihfabu khi khi i sik le vei hi a tlawm ti ka hmuh. Bianabia ka pumnak Khrihfabu ah hin ICBC si a hlan te hin pastor pahnih kan ngei tu cu degree sang sang ngei kan ngei cang hna. A hlan ahcun pastor pahnih te kan ngei, an i uah lo ngai. An degree te zong cu a niam rih mah lio ahcun mu. Mah cu BTH te hrawng khin rak si ko. E an si tikah Khrihfabu chungah le experience ngei deuh le cathiam deuh kha an um ti kha an hngalh. Ah kanmah hi hngal bik kan si lo. Kanmah nak experience ngei deuh le cathiam deuh an um ti kha hngal bu te khin rian an ṭuan i toidor te an ṭuan ka ti lai cu. Atu tiang te kan dam thinchiat a chuak mi an um rih lo kan bu hin mu. Pastor nih hruai awk si ko ti aupi mi upa pakhat i a Khrihfabu cu thinchiat in voi li an chuahtak cang hna mu. Cucu si Laimi kan context ah hin Bible ning cu kan zul kho ti lai lo kan i hlat tuk cang. Ke hlan lio thil si mah mah kan lak kan lonh cang mi le kan pial sual cang lak tam tuk cang fu fu ṭhan lak a har ngai. E atu pastor te nih a kan mah a cawngmi kan si kan mah nih kan in hruai hna awk kan in uk hna awk si tiah CBC USA a van thawh pah cang tikah hin kei cu ka thinphang pah. Ve conflict um ṭhan te men lai tiah ka zumh. Ema hi kan u kan pa nih a ruah zia kan thiam piak pah te lo ti khi ka van duhnak si. Hello. Kei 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 ka van chim vaya dingmi vaya hnu lei ah a van rat te lai le thaizing ah pastor nih a tlaih awk he pehtlaih i a sinak vialte le Khrihfabu ah hruaitu a sinak kong kha ka van chim te lai. Atu kha cu damlonak lawng kha puai men pastor sinak lawng kha ka van chim le Pu Ceu na van halmi a pehtlaih in a van ra ve te lai. Le kei ka kalpi mi cu atu na uar lai ngai lomi pastor nih hruai awk selaw buainak a chuahter timi kha si ti loin a hruai awk bak a si ti kha kalpi te la le kha na van uar lomi te khan le kan van dam thluahmah la. Zeicahtiah cun thlennak um lo cu damnak um lo tining peng i kan kal peng i tining i nanmah zong Pyong le Chingtan bi an ti len NLD nih ram a lak cu a van lak le Min Aung Hlaing nih ai a nuam tuk ka thei la um kho ti lo le ralkap nih atu an lak ṭhan le atu kan i rawk dih ram vialte. Cusi upa zong nan i thlen i nan lak ṭhan ahcun CBC zuat te ai rawk dih la. Cusi caah tu tein ka chim dingmi hruaitu a si timi kha amen nan ti si ahcun nan kan ṭhutter si ahcun CBC zuat te vialte kan dam la. Cucu biblical hruaitu tukhal sinak ka si. Le pastor zong cu kan van thiam ve lai i atu kan chimmi tukhal lungput tangdornak he remnak daihnak kawlmi larsan duhnak uar lo te qualification kha theih i hruaimi kan si ahcun pastor kha buaitertu kan si ti la lo. Tu cu nan kan dawt tuk cang la, atu khok in kan i tim la le kan i thleng la le nan kan dawt tuk la, chiti le facang cu nan kan ngalh thluahmah cang la. Cucu si tu kan van thok la le tu ka van chim lai le thaizing ah. Seven, okay. Zeilo na kan chimmi cung lo nak tampi kan nei ti kha ka van chim sa du. Cun na van chim ah khan tampi mi ka zoh ah khan kan lung kan suk dih ngai le makha zin na ka hmuh tiah cun kan lungtling ngai kan ton mi le kan hmuh cio mi ka si rua tiah khan ka ka hei ruah. Nate khan ka lungpian ton lomi cu buainak a chuahpitu nih khin buainak an chuahpi mi khi na thei tawn lo. Le mi khi khi zeilo a deng nih khin cun kan hei hmuh ko hmete ah nih khi cu ti khin cun kan hei ceih pah tawn. Nate khan amah a sualtu kan ti la maw ka ti division a chuahtu nih khan miṭha tuk khin an hmu tawn. Le mi khi khi ka lungpiang tawn lo. Le ma cun pahnihnak ah cun zeidah si ti cu nangmah nih khan qualifications na timi ah khan kan nih kan Laimi culture ah khin ka hmuh tawn ah khin accountability timi khi kan nei tawn lo. You know, pastor chambau ah hi siseh, deacon mu Khrihfa upa hruaitu si ah khan an chambaunak ah khan ah ya mi hi hi khitik accountability kan neih lo tikah khin mi hmai zoh lawng te khin kan um tikah khin mah nih khin zeitindah ka ti la khite zeitindah kan tuah ning si hau mu ti kha pahnih lo cun a pathumnak kha zeidah si tiah cun zelo accountability ai sign pa na temple te dang ah cun pakhat khat nih khan mu chairman hruaitu hnga nih khan pastor kha hei i thak hnga la pastor kha lungfak la khan pastor nih khan mah zelo hruaitu sinah kha na chimmi kha biatak tein ka thinlung fak ngai ti khi open te khin biaruahnak khi kan culture khin um lo khi bantuk kan ruah khin a ning hal biachal hmang ti khi kan mawhchiat le mi khi khi te zelo damnak le ah khan khi bantuk te pawl honest mu transparent conversation kha te hmunhma um kho hnga maw kan Laimi culture chungah hin ti kha ka van hal duh kai lawm. Si. Kan chim bantuk khan i hmuh i har tuk te kan palh ko mi khi ka palh ti duh mi kan si lo cu minung cu cucu kan si ko. Pastor zong deacon zong ka palh timi kan i har tuk. Zeicaah ti ahcun nihin tiang zong Satan nih ka palh ti a duh lo. Vancung in ai palh ko nain nihin tiang khi ka palh ti a duh ve lo cu. Jesuh Pathian nih taza cuai tik te la le pennak chung kan luh hnu te ah ai theih te la fiang cem. Nihin tiang cu a fel le a ṭha ai hmu peng ve Satan. Cu si ka palh ti hi a har ngai a kan hmuhter lomi mit a kan cawtter pengmi thlalang a kan bihter kho lomi hruaitu a kan hrawktu cu si ko. Le kha caah khan kan i hmuh hi a harnak cu si. A dih ka cu Satan nih a kan hmuhter lo, kan mit a kan cawtter peng. Zeicahtiah mit hi tisa mit le thlarau mit pahnih a um. Mit pahnih kan nei. Minung paoh tisa mit le thlarau mit si. Cu caah Jesuh nih Pharisee mi zong mit caw hna timi khi an mit tak si lo thlarau khi ti peng. Cucaah a kan cawtter lengmang Satan cu. Cucaah hmuh thiam lo a kan tuah peng. Kan sinak, kan tlinlonak khi, kan baunak khi a kan hmuhter peng lo. Cu si caah kan nun ah hin ai hmu khomi kan rak si tawn lo. Cu si seh le kha Paul tete ah karlak tete ah. Pastor siseh, deacon si hna seh, an van i peh lo ne i cawnpiak he pehtlaih zongah chimh le vei hi cu kan i nautat ngai ve in a ruang cu mi cawnpiaktu kan si tikah khan pastor zong he na van kan cawnpiak le tin si deuh seh tin van ti khi nawl cu kan ngai ruam ve lo. Zeicahtiah cu kan van i uah ngai ve le cawnpiaktu ka si nanmah te pawl cawnpiak thai thaw ei hlan lo cawng mi te hna hi ti phun mu a ruat mi hna kan si sual ahcun a poi ngai mi si le chimhchawn le chimmi ti na si timi thazaang van peknak i lam hmuhsakmi kan si ahcun obedient nawlngaihnak in a kalmi pastor kan si pakhat le pakhat i theihthiamnak kan kal si ahcun Khrihfabu dammi Khrihfabu ah kan si ko la. Khakha a biapi ngaimi a si. Titi na ka halmi a donghnak zeihme si cu a si maw ka van chimmi? Zei? Oh, oh, to bia kan i ruah ṭi khawhnak lungsi nek le kan palhnak tin ka si ti i ruah khawhnak ding cu kan Bawipa Jesuh Khrist cawnpiakmi humility tangdor nun lawng kha rak si. Tangdor nun kan neih lo tuk ruangah kan i rawk dihnak cu si ko. Cucaah pastor nih tangdor nun kan neih humility kan Bawipa Jesuh a ke ṭawl tangah ai pha hi tluk i bawi kha kha kan neih i tangdornak te he kan kal a si ahcun ai rem dih ko. A dammi Khrihfabu zong kan si lai. Chimh cawnpiak duhmi timi teachable timi cu cawnpiak khawhmi sinak cu tangdornak i a rami si. Cucaah cawnpiak khawhmi kan si khawhnak tangdor nun i si. Jesuh Khrist nun ai hrawmmi zumtu lawng si loin zultu si hi a rak haumi si si. Atu lei ah pakhat um lai ma cun sia thleng si lai. Cun break kan lak te la mu. Chairman caan na ka pek kha lawm. Asia bik kan lawm na kan cawnpiak mi ṭha ti kha pakhatnak hun chim ta ka duh i deacon kong na chimmi ah khan pakhatnak te pulpit caan hman thiam lonak timi ah khin atu na vun ti ning ah khan cun deacon zong hi pulpit ah caan an hman ve awk si ko i an hman thiam tu hau ti lei kam khi ka vun sawh deng mi khi vung lo e te. Kai chim duhmi cu Khrihfabu zong ah hin kan i dang cio, pastor pakhat umnak lawng um, pahnih umnak um, pali nga ruk kan umnak kha um i pakhat lawng umnak hna khan cun zarh fatin caan hman timi zong khi a har ve. Khualtlawn caan le dam lo caan zong kha um caah deacon nih khan chan lengmang kha si. Sihmanhsehlaw hi ti Khrihfabu i hruai ning na pulpit a sining ah hin deacon nih hin vei thawngṭha chim awk si maw ti kha zeitin na hmuh ning si ti kha chim. Deacon cu diakonos tiah a rami a si i van zo tak dah a hrampi atu kan van cawn dingmi thaizing ah a ra lai i teaching preaching cu pakhat man deacon ah um lo. Bible ah diakonos cu servant, food feeding assignment kan van cawng te la, rawl petu waiter an si i cawnpiak preaching teaching cu pastor lawng ah Biakam Thar ah um, pakhat pan um lo. Le nihin nih an lakmi pawl atu ah deacon pawl reverend bantuk le an upatmi chat pawl an um le reverend bantuk in bochanmi le upatmi an um ve. Khikhi an i lakmi kha phundang cio in an van i lak caah a si. A ngaingai lo tiah kan hmuh khawhmi cu diakonos cu servant waiter a si le annih cu cawnpiak le thawngṭha chim cu pakhat hmanh an si lonak kha a langh caah pulpit hi an chim len awk cu a rak si lo. Pastor um chung paohpaoh cu pastor nih pulpit cu a tlaih lai, amah nih thawngṭha chim la, rawl petu preaching and teaching pastor sullam taktak a rian cu cucu si caah tamnak pastor pakhat lawng i zarhchiar thawng cu chim zong kha a van har caah van pek awk cu a si ve ko a chel caan cu mu. Le sinah belte pek thiam hau, pastor hi thiam a hau. Zeicahtiah cun na thiam lo ahcun ṭihnung ngai cu khakha si. Kan fit ngai hau kan pek dingmi minung zong khi. Pathian biatak ngaingai chim lo i tunai ka chimmi anai ngai yi le social hei ti le veite pawl uar ngai mi hna si ahcun Khrihfabu a rawk tuk cu si caah pe tuk duh hlah u. Vei ah chim ko u pastor, na kan chim khawh lo zongah chim ko sih, a dam deuh ko la. Kan rian zong a se lai. An nih kha cu van um ko na seh, rian tuan lei tu thawhlawm kha sia thawng bantuk khan khawl lengmang hna selaw thawhlawm hei khawl na seh, chairman hei tuan na seh, kum khat ah voi zeizat hla na khawl ti. Kei Khrihfa upa ka tuan cu pakhat pa cu ah zei hla na tuah Khrihfa bu ah Khrihfa upa na tuan le zei hla na law kum khat ah zeidah na tuan mi si ka ti le thawhlawm voi thum ka khual zau sual a ti cu. Thawhlawm voi thum ka khawl le dih ko ti le kha pawl kha si le kha kha ai za a za ko chim lei kha cu pastor nih la ko si. Cun khual na tlawn sual ah sia bik na van thiah duh hmanh ah khan a chim lai ah khan warning van pe ta law telephone in na zumh lomi le bang cu Bible biatak kha chim ko zei kan ti hnga timi kha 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 zong kha biapi le an rian si lo timi te kha chim ka van duh. Thaizing a kal te la kai lo. Sia pawl ka tampi lunglawmhnak kan nei na kan chimh i ṭha. Pahnih te van hal ka duh. Cu chung na cawnpiak kan cawnpiak mi aa pehtlai pah kho pehtlai lo kho bantuk si lai. Cute cu ka van chim ka duh. Pakhatnak ah pastor nih ram veih lo ding timi zawn te kha apostolic church ti bantuk kan zoh tikah Paul nih rianṭuantu hna tahchun a hei khanhmi hna zong hei um ko ti hrawng ka va si lai. Cun Mirang church zong an kan zoh tikah requirements hna kha kan hnu conference lio ah ka va kal ve chimmi cu kei cu ka Khrihfabu ngandamnak ca dingah pastor he keimah nih ka lak ti member nih an la lo ti hi hi ti hin amah nih khin a hei lak ko hna laka bantuk ti kha a um mi an um kan nih lai church tu hi pastor lak ti ding ah ti pahnih pathum ti bantuk i lak ding ah hin pastor tu i thlak hlah um kan ti Holh hlah u, thlak hlah u, dai tein um u ti sila anmah tu nih kan kan an duhmi an lak le kan mai khan ke ke lei kan thuat ter ti kan ti lai cu. La kha tikah khan a buai deuh rua ting ka rua. Le a a deacon tiang le a coka kitchen committee tiang hna kan va thim lo hmanh ah a pastor rumro laknak ah hin cu zia kanmah pastor nih hin kan kan thim ko lo mipi tu nih kan theihpi hna seh law hna kan tlakpi hna seh law kanmah tu he sakap tu le ramvai tu hi kan si ko lo ti khi kei cu ka hei ruat ko pakhatnak pahnihnak ah atu i pastor timi definition na van timi ah khan not only your opinion but also all agreement ti kha ra la kha zawn ah khan tahchunnak ah atuk matak biakhinak khan ka te ve lo da biblical authorship timi church authorship kong ah biapi bik in Methodist hna kha same-sex marriage kong ah vote an thlak lai donghnak an i ṭhen ko cu new denomination pawl. A bik in hi kan zumhnak kong hrim ahcun mipi si loin mipi hnatlak hau lo. A fawinak ti pastor nih hihi a si kan timi kha an kan cohlan piak awkah a ṭha ko lo maw? Cucu kan rawl bik kha si ko lo maw ti khi a ruang cu Bible ca kan zoh zongah Aaron te hna zong kha mipi hnatlaknak ding in sui cawfa an duhmi an tuahpiaknak le cucu Pathian mit ah sual bak ah an tla lai Pathian thinhunnak zong a chuak dek ah khin a zei kip ah ka tel lo dah Pathian bia kong phunphai ahcun ya pastor hi nawl neitu bik agreement lak theng hau mu ti khi van chim ta ka hei duh bia si ka lo. Hika teamwork rianṭuannak ah khan a van si le mah lawng nawlneihnak kalpi tuk kha tlawmpal te kha a van i rawkmi kha a van tam ngai le mu kha ca khan an an a celh zong an celh lomi si lai a si khawh ahcun vai ah hnatlaknak ECD khon te pawl van lakpi ve i kha kha a van ṭha ti kha ka van kalpi mi si sihmanhsehlaw Bible timi biatak timi truth a si ko timi Bible ning in a si ko kan pianmi kan hngalhmi bantuk cu ralchiat ding si lo dir peng i a si a si tiah chim ngammi si hi a kan cawnpiakmi cu si ko Dah fek tein Paul nih Timote cawnpiakmi zong fiang tein hngalhmi si a hau ning Pathian bia i piattana pakhat Khrihfabu a chuah sual i pakhat meeting tuahnak zong siseh kar kan hlannak dingah Bible he ai kalhmi a si belte ahcun biatak tein pastor nih dir ngam i lung ah a sawh pek lo i cucu si a ṭhoh khawh ding Bawipa nih a duhmi si lo ṭha tein hihi ka nawl si aw ka si pastor ka si Bible he ai kalh ti i dirpi ngam ding mah bak i kalpi ding cu ka ṭhohkhanmi cu si ko. Sinah belte in a dang Bible kam deuh si loin i hruainak kam le a dang lei kan rah deuh financial hei ti a dang lei kong belte ahcun agreement timi ṭha tein i lak khawh i kalṭi ahcun a dammi cu kan si deuh la. Sinain Bible ahcun ka ti ve lo. Bible ahcun kan ral bak ṭhat hau a si lo ti bak ah ti ngammi pastor tukhal kan si lawng ah kan dam la. Cucu Bible biatak cawnpiaknak le sinak ahcun a char i kalmi kha si kan hau. Pakhatnak kha zei si kha tunai te kha kan thim awk si timi kha maw? Oh, ramvaih kha maw? Si. Ramvaih zong ah phunphun um le mu. Ramvaih zong ah phunphun um le evil politics le vai ah a thiangmi holy politics pawl zong kha um lai le ramvaih cu kan van thiam cu hau ko. Mi hngan tuk te hna i lang ngaingai meithal i put te va luh thulh va kal thulh kha kai ti duhnak kha a van si lem lo i le pastor nih thimmi cu a ṭha cem ko thimmi pastor rianṭuantu ah cun anmah i thimpiak timi cu a van har ngaimi si le kei cu pastor cu leader kan si i kan ṭuan dingmi amah hi kan ṭuan la youth pastor kan lak zongah tahchunhnak ah pastor nih ṭha tein a zoh i a tuanbia zoh i keimah hi kan ṭuanṭi khawh la leng pahnih kan hnuh tikah a der maw a cak maw qualification zong kha van i zoh pah lungput zong van i theih pah i mah nih a ṭha timi paoh Khrihfabu cu dam deuh la duh paoh i upa i committee ser i pastor nawl loin kanmah rian a si ti i hei zoh i tihi laknak in cun tampi pastor nih lakmi youth pastor pastor zong rianṭuan ti hawi zong a si ahcun thil ṭha le a dammi zong kan si deuh lai timi hi ka ruahmi cu zeicaah anmah he hin A ngai ngai lo tiah Khrihfa upa nih pastor an ṭuan lo tikah khan an thei lo. Kan lungput, kan sinak, kan sining vialte kan kal dingmi zong khi karhlang a theimi an um lo. Annih cu an i ruah cemmi cu zeiti control le zeitindah kan merh hna la ti kha fakpi in an i ruah tikah khan na rian ṭuan dingmi kha an sei unsa tuk la lo hmailei na responsibility kha an ruat tuk lo caah pastor nih thimmi hihi kan ṭuanṭi awk ah ṭha ko amah hi timi ai zoh i ṭha tein a thli tein mi theih lo te ram a vaimi Pathian le amah lawng theimi si ahcun a dam ko lai timi te kha ka van ruahmi cu se kai lawm. Kan i lawm. Tikah pakhat le pakhat i hmuh thiamnak le Khrihfabu chungah kan damnak, kan ṭhancho ṭinak hnga kan duhmi cu a si. Le cu ruangah cun kannih Laimi tampi cu Laimi kong cu tampi ka thei lo sihmanhsehlaw pulpit ah ummi ka hmuh tawnmi ka ti la cu caan caan ah pulpit cung kan phanh tikah hin khoi i phomh usih ka caan ngeih lio te ah ti ruahnak kan ngei le cu bantuk ruahnak zong kha a si thlu lem rua la lo te ko caan caan cun persuasion timi kan chimmi zong kan relmi zong hi mi nih la kho hna seh mi nih van van fian hna seh ti i chim caan zong kha tampi a um ṭhiamṭhiam ko le tutan ah kan sala le hi cu bantuk ruahnak a ngeimi an si le cu ruangah mah hihi kan khat lo mah hi kan lo lo cu ruangah cun si lo tinak in kan lo lo sihmanhsehlaw zeitindah bianabia upa le pastor le khua kan khan ṭi lai lai kan rel ṭi lai Khrihfabu ah damnak um lai timi hi kan in tinhmi si ko timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzing ah hin Reverend Dr. Paul Albik Ceu kan sinah a kan telpi cu lawng si lo a van peh rih lai i atu cu Reverend Dr. Paul Albik Ceu sawmnak ah kan zapi tein khutbeng in sawm hna usih. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasat cem ah thangṭhatnak upatnak vialte amah co ko seh. Sunparnak vialte co ko seh. Nihin zing ah Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan. Nihin zongah van chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah an pe ṭhan ko hna seh timi te kha chim ka van duh le ka van i lawm. Tu zongah ka van ting ṭhan i section pahnihnak cawnnak dingah kan van kal lai. Ka chim lengmang bantukin kei cu ka van chim dingmi hi a van i harh ngaimi midang ca zongah nan um ve lai caah Khrihfa upa ca zong labang ah cun a van har ngai ding kha um i pastor ka van si tikah khan pastor dirhmun lawng te lead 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 lawng te si cang le uk khei ti phun ka si lai i a har ngai lai i zeiti awk ṭha nan van ngaih duh lo zong ah rak ngai ko law nan hei tuah lo zong ah khan a poi lem lo i nan hei theih paoh ah khan hei za ko le vei ah Bawipa nih an thlen hna la le hi nu zongah a rau lo tein a kan thlen dih la ti zong ka zumh ko i thlen hau kei ka kalpi mi cu ka chim lengmang bantukin pyong lei ching ṭan vi ti ka si ko thlen caan a cu cang i a time to change kan i thlen dih lo ahcun zei paoh hi a ngah ti lo atu ahcun thlen hi a hau transform kan tuah hau reform tuah rak hau dih worship te pawl kan neihmi bulletin zong khi kei cu ka duh ti lo kan hman awk si lo ti kalmi ka si ṭha te thlarau le biatak biak timi ka chungah hin lut hna si law ka ti le bulletin zong a tam tuk caan hman ka duh lo khi pawl tuahmi khi ram thok thlacam hei ti te pawl le he pawl khi phiuh thluahmah thawhlawm hmanh khi ka duh ti lo kei kha saṭal kha ti phun in ummi ka si cang le tu he kan i keih lo ngai la inn leng i thawhlawm bawm te hna chiah i thlak i kholh khi hau lo thawhlawm thlacamnak kei ku uar phun si lo cu kei cu kai dang khi pawl hi tu ka kalpi mi si la ṭha tein Bible hi ṭha tein ziap i zei khi dah Pathian nih worship a ti timi worship zong hi kan pemh lo tuk le pek lai i worship zong kan pemh a hau zei paoh kha cawn lengmang kha hau timi kha chim ka van duhmi cu si le kai chim thluahmah lai i rianrang taktak in kai rel ko lai i pastor lei kam deuh kha lead hruai deuh kha si la le nan hna tla ngai te la le hallelujah amen te kha pastor lei nan van tam ah cun ka thai tho hoi la le ka ral tha la le upa pawl zong an ning ṭih deuh la cu yap deuh hna se law hin zing cu lau deuh hna se Sinei se kha kai ngaih tuk cang eh. Ka sinei se kal dei na si. Pastor qualification belte cu kan lanh tak lai i ka van chim ti la lo. Qualification timi cu deacon zong nih a neih awk si pa. Paul nih ṭha tein a ṭialmi Timote kuat khatnak ngan pathum ah a van hrilhfiahmi cu zeicaah dah qualification a tuah ti ahcun Khrihfabu ah hruaitu cu ningcang tein a hruai khawhnak ding le a ṭuan khawhnak ding caah khan ṭha tein an hngalh khawhnak hnga thlarau i a fapa Timote kha fiang tein a cawnpiakmi si. Cucaah qualification timi cu zei paoh a herh, vawlei rianṭuannak zongah, rian sok tik zongah zei paoh kha kan background vialte hal a si, tuantuanbia vialte hal a si. Bantukin Pathian i rianṭuantu, tukhal rianṭuantu kan Bawipa Jesuh a rian a rak ṭuan cangmi atu run khal ding kan si tikah cun ṭha tein kanmah zong hi qualification hi a biapi tuk caah ti menmen in mi pakhat hi lak colh lengmang nak nih hin thil ṭha hi a chuahter lo caah pastor kan lak zongah ṭha tein qualification a chim bantuk in Timote kawt khat in zoh ciammam tein ningcang tein kan zoh i a herhmi kan lak a si ahcun Khrihfabu ca zongah a ṭhami a si. Huaha lo in kan lak i bei ah kan zoh ta lo i zeiti paoh in seh siseh tahchunhnak ah hallelujah voi thum na a van tuah cah khan thlarau lei ah a van piang thar ti lawng kha za ti lo tu ahcun ṭha tein Pathian nih kawh auhmi si maw hi tukhal pa hi timi fiannak hi Khrihfabu member ah a biapi tukmi thlarau mit au hi a biapi tuk ti chim ka duhmi cu si. Kan uarmi lenglei lawng tein kan zoh i kan kal si ahcun Khrihfabu hi tampi ai rawhnak si. Cucaah tampi thlarau mit au khomi member si hi a biapi. Cucaah pastor zong ṭha tein kan lak tikah qualification ṭha tein Timote kuat kha a ban pathum kha kan zoh fel i a dang kan chapmi zong kha zoh i ṭha tein ai hruaimi kan si ahcun a ngandammi Khrihfabu sinak lam ah a kan hmuhsaktu Khrihfabu si ko lai. Cu si caah zeirel lo awk hin kan um awk a si lo. Qualification cu pastor zong a pek, deacon zong a pek ṭhaṭhiam caah pastor zong nan kan lak tikah ṭha tein kan zoh u. A tling a si ko, a ong ko, qualification ti nan kan lakmi cu ṭha tein kan daw u, kan pe u, tling tein benefit zong tuah u, ṭha tein tlamtling tein kan cawm u. Cucu kan Bawipa Jesuh a rian kan ṭuanpiak ni Pathian Jesuh zong nih a tukhal zohkhenh le ṭha tein dawt kha a kan timh vemi kha si caah an timhpiakmi hna an fial vemi hna si caah tete khan kan kal si ahcun a ngandammi Khrihfabu kan si lai ti be pehtlai in qualification kong cu ka van rel ti kha kha qualification a herhnak kha ka van chim duhmi a si. Sisehlaw 33 kan van kal le pastor a rian le hruaitu sinak asiloah uktu sinak pastors role and leadership kha kan van cawng lai i ṭha tein a uk khotu past Khrihfa upa hna cu tiah Lai Bible nih a ti. Khrihfa upa hna cu a ti. Hika zawn ah kan Lai Bible hi a van um. James zong ah Khrihfa upa kha a ngan panga ko law a zawmi nan um si ahcun chiti kha thuh lai an cungah thla camh la Khrihfa upa ti a hman tawn. Asinain hika ahcun elder elder ti khan a hman le elder timi cu upa ti khan a van hman le kei nih ka van lakmi hika zawn cu Khrihfa upa hna si loin pastor cu tiah ka lak. Pastor kan si caah hmangmi kan si caah ka lakmi si. Kannih Baptist le Free Evangelist cu pastor hmangmi kan si. Elder cu Presbyterian nih hmanmi si caah khan khaka zawn cun bishop an van hman, Episcopal nih bishop a hman i King James ah cun bishop a hman la. Cucaah kan Bible khi ṭha tein pathum zoh thiam a rak hauhnak cu si. Elder, bishop, pastor. Kannih Baptist nih pastor kan hman tikah hika zawn i pastor, tukhal, tukhal, Bible i si khawh ahcun an van ṭialmi ah hin kan pian khawhnak le kan i hruai ning lam ahcun tukhal tukhal in let lengmang hna selaw kan ne ah kan hmanmi hi a van rel nuam ngai lai kan pem la ti ka ruah. Jeim a ngan panga zong cu ṭhiamṭhiam Khrihfa upa ti tikah Khrihfa upa nih an i lak i kanmah thlacam ding a kan kawh chiti kan thuh lai an kut ah tiah ai ti mi a kalmi hna an tam tuk le an kan chawh khanh viar. Cu si caah khan kha zawn zong kha kan let lai pastor tukhal ti si ahcun ai kan dam dom hnga hmai ah an kal le ṭihnung ngai le kha zawn te zong kha kan i ralrin hau kha kha si kan Bible. Uknak timi biafang hi Greek in prostemi in a rami a si. 1 Timothy 5:12-17 a ṭuan ding rian fiang tein a chim ngammi a si lai. Cun uk hi thlarau laksawng a sinak kan hmuh Rom a ngan 12 28. Cun pastor cu Khrihfabu zohkhenhnak ah ṭuanvo a ngei i Fa Thessalonika panga 12 uk kan ti tikah hi vawlei bi na bantuk uknak si loin hi in power ningcang lo hman khi si loin zohchunh awk tlak tein uk thiam khi a si. Hebrew a ngan 33 pasarih. Pastor rianṭuannak kong he pehtlai in kan zoh ahcun Khrihfabu cio kan hman ning zong hi ai dang cio tiah a buai ngaimi dirhmun ah a ummi bantuk ah a cang. E. Mansell Pettison nih a chimmi cu ahodah pastor cu a si, zeidah a rianṭuan ding cu a si. Cun administrator, fundraiser, preacher, thawngṭha chimtu, fan kawltu, teacher, cawnpiaktu, prophet maw, ama amah a man tlawmte pekmi rianṭuantu si awk maw, midang hmai ah ziaza dawh langhtertu maw, zei khi dah si awk a si ti a ti. Cucu amah le mah Pettison nih ai halmi pastor he pehtlai in a chimmi si. Richard Venger nih pastor rianṭuannak ah ai phundang phundang mi rian paruk ai phundang mi rian paruk a langhtermi kan van zoh hmanh lai. Pastor cu director a si a ti. Pastor cu lam hmuhsaktu asiloah tawlreltu a si. Pastor cu a ngeihmi a zumhnak kha midang zawnruahnak he an theih dingin a cheumi a si. Pastor nih ai timh dingmi a muru cu Pathian bia le Khrihfa nih tuah awk a simi phunglam tete sacraments a tuahtu a si. Pastor cu Pathian le a mibu hna karlak i pehtlaihtertu hlei breed a si. Pastor cu Khrihfabu nih ai tinh dingmi Pathian dawtnak ṭhanter le innpa dawtnak a si. Pastor cu Pathian kong theihnak ah thil biapi hmuhsaktu a si. Cun Alban Institute New Letter Action Information nih pastor rian le a sinak an langhtermi phunhra cu a tang bantukin an si. Pastor cu counselor, healer, ngandamtertu, counselor, ruahnak cheutu, caretaker, zohkhenhtu a sinak kha an van langhter vemi a si. Pahnihnak Pathian bia chimtu, pathumnak uktu, tawlreltu, a bu chungah manager, palinak prophet, social activist, prophet zong an si ti khan van langhter social activist, social lei he pehtlaih zong an cawlcanghnak Khrihfabu ah bawmh harmi kha a van chim duhnak cu si. Pali panganak thil ṭhalo tuahmi bu hruaitu ring leader, thil ṭhalo tuahtu hruaitu timi cu Khrihfabu chung lawngah si loin a dang leng zongah kan star hei ti le a dang pawl a sualmi kha va kal i anmah kha lam hmuhsaktu ti khi an chim duhmi a si ti khi si a van langhtermi cu amah kha fadamiah si le pastor zong ai tel la le a va sual ve la ti kha si lo nan phang sual la pastor pawl misual hruaitu ti hna kha a van si tikah ai ka si rua ti phun nai an pawng ah va um i tawk hna fawi te la mu cu si caah nan kan i pialnak hnga lo Sinise paruknak community nih upatmi upatmi si a hau na ka van langhter pastor kan sinak pasarihnak biakinn pumhnak ah hruaitu tlangbawi tlangbawi bak dok an si cu pastor cu cucaah pulpit hrimhrim cu kan ta sinak tlangbawi kan sinak kha raithawitu tlangbawi cu Pathian le minung karlak ah mipi thawitertu biakam hlun ah si bantukin pastor cu tlangbawi kan si timi kha van langhter ṭhan. Thlarau lei hruaitu spiritual guide, thlarau lei lamhruaitu, hmuhsaktu kan sinak. Pakuanak tette witness a hmaanmi tette ah dir. Pastor cu a hmaanmi tette ah dir lengmangmi Pathian bia le a hmaanmi ah dir ngammi tette si hi a biapi cemmi damnak ah rak si ve. Luala sawsawh in a diknak zong theih ko bu i Pathian bia a si ko ti chim ngam lo tette ngamh lo hi ṭih a nung cemmi sal Pathian rianṭuannak ah pakhat a si ve. Cucaah hmaan ngammi thil dik thil ban ah tette a dir ngammi si hi pastor nih kan si hau ti kha chim duhmi cu si. Minung lei in zohchunh tlak minung Hi vialte pastor a lian le sinak cunglei kan langhtermi Khrihfabu nih a theihfian ah cu a dammi Khrihfabu sinak ah a chuahpitu i hruainak an si ko lai. Nawlpeknak in hruaitu sinak pastor Biakam Thar NT ah kan hmuhmi an sinak a min a tlangpi an pekmi ruahnak hna cu elder, fimnak le tonmi a tammi le kumkhua upami dirhmun a chim. Elder sinah fimchimnak le lamhruainak ah kal ti a si. Elder cu minung ziaza lei tuahsernak lei ah nawl an ngei. An chim tikah mipi nih an bia an ngaih hna. Elder timi a raknak a hramthok cu Moses nih a rak thokmi Kanaan ram ah a hruai hna tikah minung tam tuk an si caah a pu Jethro nih Moses hi cu na tlai kho lai lo. Hi vialte cu na hruai khawh lo ding si caah zei ruahnak ka cheuh i a bu a phu in a ṭhen hna i thongkhat uk a zan uk a ṭhen i kakhan elder timi zakuan timi Hebrew holh in an chimmi elder he ai thoknak a si ti si. Cucaah elder timi cu upa khamhul saumi tar bantuk si cangmi upa khuaruat khomi a fimmi upat awk tlakmi timi upa lei kam paoh kha a ruat khomi fimnak kan timi kha a sawh duh pemmi kha elder tiah lak cu a rak si ai thoknak cu a rak si. Cucaah elder ti kha a van thok tikah an van lak ciammam i Judah mi nih an van hman i Jerusalem zong ah an van hman i lamkaltu chan zongah chan chan hnihnak a van phanh tikah cu Judah biaknak kha Greek nih a van hluan mu i zumtu Greek pawl kha an van karh ciammam i Judah pennak chung biaknak ah kha i pumhnak ah khan an ṭhancho tikah an i thawh ve. Gentile mi kha an tam tikah elder timi prosbyteros, Presbyterian, presbyteros, elder ti kha Greek holh in elder timi cu presbyteros ti si le kha kha a van hluan mu tikah Gentile mi nih khan elder timi biafang kha an phoih i zeidah an lak ti ahcun bishop tiah an van thlennak cu a si ti si. Cucu bishop timi a sullam cu hika a van chimmi kha kan van zoh ṭhan te lai. Cucu elder nih a hmuhsakmi cu si. Sinain pastor he khan elder he sinak he pehtlai in ai khatmi a dik pe a sullam ha ai khat ko ti kha ka van chim duhmi cu si. Elder kan ti tikah Presbyterian nih an hmanmi si. Nawlngeihnak vialte cu Presbyterian hruainak cu elder in hruainak in biachahmi an si. Annih cu General Assembly ah nawl neitu an si. Elder an ti pastor kha pakhat an i chiah i Presbyterian cu advisor ah an i chiah. Khakha assembly timi General Assembly bu an sermi chungah pastor cu ai tel ve i advisor lawng a ṭuan. Cucu Presbyterian hruainak a si. Cucu an kalpimi a si. I caan zong kha anmah nih elder nih an tlaih i pastor hi an thiah chom. Pulpit zong nawl pakhat hmanh nei lo. Dai tein um atu i kan i hruai dan kanmah saṭal kha si. Baptist kan si a min kan i pe nain a taktak te hruainak taktak i a chung kan luhmi cu Presbyterian hruainak hna a kalmi kan tam ngaingai. Cu si caah i hruainak hi Episcopal timi um, elder hruainak a um, cun congregational kan si kan nih Baptist paohpaoh cu bu in hnatlaknak in kalmi kan si. Khakha van thiam ngai hau timi te kha chim ka duh. Pastor hihi kanmah kan si. Baptist le Free Evangelical nih pastor timi cu kan hmanmi si, a dang nih an hmang lo. Pastor hi Biakam Thar chungah voi hnih thum lawng a um i cu ahcun bishop timi hi voi khat te lawng um. Bishop hi singular lawng an chim i deacon hi plural lawng an um. Cucu theih ṭhan a hau. A kan cawnpiakmi tukhaltu cu turun a khaltu a si i kha tukhaltu timi cu turun a khaltu si. Kannih cu tukhal pastor in kalmi kan si. Baptist cu a bik in. Turun hna cu hmun dangdang ah a hruai hna. A turun kha cuka lam ah khal awk a si tiah a khal lomi tukhal cu khuaruahhar a si lai cu. Hruaitu le uktu phun in chim a si. Pastor timi paohpaoh cu tukhal tin a langhter tiah hruaitu, uktu phun in hruai chim peng khi a si. Pastor timi cu hnulei ah zeitik hmanh ah ummi ah chim si lo. Tukhal cu tu hmai ah a kalmi kha chim peng. Cucaah kan nih pastor hmanmi nih cun tukhal kan man caah tukhal nih tuu a khal ning tein Khrihfabu kha khal i hmai ah kal i anmah nih hnulei ah zulh ding kha tu lio kan Baptist kan hmanmi pastor timi biafang hi a sinak cu a van si. Bishop, bishop timi Episcopal nih an hman i Lutheran te pawl, RC te pawl, Methodist te pawl nih hmanmi a si. Bishop timi cu overseer a sullam cu a kan zohkhenhtu tinak a si. Cuantu, tuukhal nih tuu pawl he chet a cuanmi kha an i an van i lakmi a si. Bishop ti khan tunai ka chim bantuk in bishop a ratnak cu elder kha an rak pang nain Jerusalem chat zongah chan hnihnak a van phanh tikah khan Greek mi nih khan Gentile mi nih khan an influence an tuah hna i Judah mi kha an van chilh cang caah khan a si kho lo tiah an van zoh i Rom cozah i rak i uk lio i pennak ah Rom siangpahrang nih a rak hman i bishop timi cu pengtlang ah uktu a thlahmi pa kha a kalter i khakha vuanci kan ti la cu cucu bishop tiah rak kawhmi rak si. Ka cauk ṭialmi ah khan um dih le ai tel dih khakha ka van hrilhfiahmi si si. Le khakha ca khan an rak hmanmi si ca khan cucu Gentile mi nih a iap ruangah khan elder hmang ti loin bishop tiah khan an hmannak cu a si ti si. Bishop ti cu thil siseh, minung cungah siseh a zohkhenhtu ti a langhter. Minung siseh, thil ah siseh zohkhenhtu tinak kha a sawh dihmi cu a si ti. Ka uar tuk le hika pathum i elder a hrilhfiah ning, nawlpeknak hruaitu sinak, pastor, bishop pathum a langhtermi ah ka van uarmi kannih Baptist te hmanmi ah pastor kan hman le ka van uar kho tuk. Tukhal, tukhal lungput neimi ti si pastor cu sullam cu tukhal lungput neimi. Tukhal lungput nei loin tu hruai khawh si lo. Tu hruai pa cu tukhal lungput na neih hau. Si lawng lawng si. Cucaah Pathian rianṭuantu cu Jesuh Khrist i a lungput he nai hlat ahcun hruai khawh si lo. Jesuh Khrist lungput lo hna i Judah Iscariot lungput hna cu ṭihnung tuk cang cu mu. A Bawipa Jesuh tiang tawh zuar ko cu kum thum a cawm cawm le. Cusi ca pastor zong hi ṭih a nung ngaimi kan si i lungput he Khrih lungput tukhal neih lo i lungput a ping kan kal sual ahcun ṭihnung tukmi si. Nihin Chinmi Khrihfabu nih kan hmanmi biafang cu pastor ti hi a si. Cucaah tukhal ti a si bantukin tu cu tukhal nih a hmailei in a khal awk a si. Tukhal nih hnulei in tuu an khal bal lo. Cucaah Khrihfabu hruainak zongah tuurun member a simi Khrihfabu cu pastor nih a hruai, a khal awk hrim a si ko. Pastor sinak cu Baibal ah hruaimi le hnuzul sinak in a lang lo. Hruaitu sinak le uktu sinak in a lang. Timote kuat khatnak panga 17 ah leading and ruling. Pastor cu uktu le hruaitu, preaching and teaching hyphen a tuah lai Efesa ngan pali chungah pastor cu pastor, preaching and teaching tiah hyphen a tuah ṭhan. Cucaah pastor rian cu cucu a si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Cucaah pastor ti a hmanmi nih cun kan pemh i ṭha tein kan pastor te rian hi zei a si tiah deacon Khrihfa upa le member nih hin kan theihpiak hi a biapi tukmi si. Atu ahcun kan thei fiang lo i pastor hi zeidah a si i zeidah a ṭuan la timi ai fiang lomi zumtu tam tuk kan um caah kan buai ngaimi cu si. Pastor nan lak tikah pastor hi zeidah a si, zeidah a tuah lai, his duty and responsibility kan hngal lo. Zei a si timi title hi a meaning zong kan hngalh lo caah pastor hi hman dan kan thiam lo. Kan zoh ning kan cuanmi zong ah hin pastor timi hi kan theifian lo caah Khrihfabu ah tampi ningcang in a kal lonak hi tam tuk a chuahnak cu si. Tukhal, ramhruaitu, tu rawl petu, fimchimtu, kilkamhtu, thlarau rawl petu, zi Pathian nih chiti a thuhmi pa ṭha tein member te khin van hngal u law upat lo awk zong rak ṭha lo. Zei kan si lo ban ah hin Bawipa turun khaltu a rian le a sinak kha nan van pemh ahcun nan hei kan upat ko la cu. Upat ti dingah kan hmai ah kun bu tein sayapa ti kun kha si loin chung tein lungthin i lungpat lungput neih kha ka chimmi cu si. Lenglei upat hi kan thiam tuk i chunglei upatnak nei loin kan tam tuk caah kan ram zong ai rawh fawi tenak cu si. Cucaah chunglei in upat thiammi hi a biapi tukmi rak si. Cucaah kan pastor pawl zeidah an si, pastor timi a sullam hi zeidah a si, member nih, deacon nih kan hngalh i a rian kong zong fiang te kan hngalh si ahcun Khrihfabu cu a dam chin lengmangmi, ngandamnak ah lut chin lengmang tu, Pathian rianṭuantu Khrihfabu pastor a dawmi doh awkah rel loin dawt ding le Pathian chiti thuhmi ti hngalh i a upatmi Khrihfabu kan si ahcun kan dam hrimhrim ko lai. Na hmuhmi tukhal Pathian rianṭuantu mithmuh hmanh upat a thiam lo na si rih ahcun Mithmuh lo Pathian rian kan ṭuanpiak na biakmi cu upat awk chinchin a um ti lo. Cu si caah mithmuh ah Pathian nih a turun zoh dingah Peter na ka daw maw? Kan dawt ko Bawipa, na ka daw maw voi thum tiang Peter nih Jesuh nih a hal tikah kan dawt ko a ṭap ruangmang ka tu rawl va pe. Cucu nihin ah pastor i kan rian kan tuahmi Pathian turun kan zohmi cu a si caah ṭha tein kan theih fian i kan pemh i kan pastor hi zeidah a si i zeidah a tuah i aho nih dah a thlah i aho dah rian a ṭuanmi cu si timi hi ṭha tein Khrihfabu nih kan pemh kan hngalh ahcun Chin Baptist Church hi a ngandammi Khrihfabu ah kan lut chin lengmang lai timi kha chim ka van duhmi cu si. Sihmanhsehlaw tu cu kan van kal thluahmah ko lai. Viu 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 ka van rel thluahmah lai ka van dih ding ka van rel ko la mu rel thluahmah lai. Sihmanhsehlaw deacon lei ah kan van kal lai. Deacon pawl van tong cang hna ning law. Zei ti awk ṭha. Nuam tein nan rak ngaih la le. Kha Khrihfabu chungah deacon hi zeidah a si i a rianṭuan ding hi zeidah a si ti a thei lomi Khrihfabu chungah kan um tawn. Cu bantukin anmah deacon hrimhrim nih ai thei lomi an um ve. Cucaah kei cu Khrihfabu ah deacon ka si a ti tikah zeidah a tuahmi a si hnga ti hi ruah a hau. Kan Bible kan zoh tikah zongah Khrihfabu chungah deacon hna i an ṭuan ding kong nakin an ngeih dingmi sinak qualification tu kha tam deuh in a chimmi kan hmuh khawh. Kan Bible hna kan hnawhmi cu tin a si. Pastor le deacon zong a ṭha tein qualification kha Paul nih ṭha tein sinak kha a kan cawnpiak bak nain zeitindah i hruai ding timi a chim lo tikah hna kan hnokmi si. A tlawm tuk. Cucaah Professor Cornerstone University Jack Smith nih chimmi ah ka uar takmi cu kan i laklawhmi cu Bible nih what we do, we, what we are going to do, zeidah kan tuah lai ti cu a kan chimh hna. How to do belte zeitindah kan tuah lai timi belte a kan chimh lo caah hin hna hnok ngai ti a chim. Zei kan tuah lai ti cu a chim nain zeiti in how zeitin in kan tuah lai ti belte a chim lo caah kan duh paoh in kan lak cio i kanmah le duhning Bible cang kha kan lak i kan dawh i kan samh dih caah i hruainak hi a chuahnak cu si ti. Cucaah khan kan Bible nih tak qualification tu kha langhter i Greek biafang ah deacon Khrihfa upa sullam cu eiding kongkau tawlreltu food feeding assignment ṭuanvo a ngeimi an si. Kawl nih sabuai ṭhu an timi hotel rianṭuantu cabuai hngak waiter cu Greek holh in dekuno tiva va si kaw si ko lo maw siaban dekuno kan ti ko lo sia cu dekonos ti ding si ko Greek New Testament si le a hmai ah khan duh paoh in Greek holh kha i cer hro ngam ding ka si lo le ka van hal ta cu zeicahtiah cun mah thiam lo te dai a thiam ngai um i an hmai i van ṭhut ko i mah thiam deuh na um i pingpalo chimmi kan tam tuk i ka ruah hin Greek nih a ti le Hebrew nih a ti le an ti le ka zoh le a hmaan lomi hna um cu cu si caah ka kai ralring tuk i ka van hal ta mi si. Cucaah ka nawl hi cawn u, nan dam thluahmah la. Sinese de gunios ti a si le N-O-E a hman caan um, nos a hman caan zong um cu hi ka van zoh le verb in a kalpi rua ti siapa. Hmm, sinese. Hmm. Kha zong kha a herh ahcun a kan chimh te la. Cine dekonos ti va si kaw cu biafang a hrampi chim duhnak a si. Cun hi biafang hi Kanaan khua nupi ṭhitnak puai i Jesuh nih khuaruahhar a tuahnak kong ah a langmi a si. Ka dekonos timi servant waiter timi Kanaan puai kan Bawipa Jesuh nih ti cu misur zu a tuahnak ah Mary ai cer hronak ah tuah ko cu kha lio kha mu kha kha khan ai thokmi a si tik si dekonos kha kha Khrihfa upa hman dan a si. A nu Mary nih rianṭuantu dekonio hna cu a chimhmi paoh Greek holh in cun dekonio ti a van hman ṭhan ai khakha. Hna cu a chimmi paoh tuah u a ti hna. Luka 4:39 zongah Jesuh nih Peter a pi a nu pi i a nu cu a damter hnu ah amah cu a tho colh i a caah ti le rawl ei ding a tuahpiak hna tiah tuah timi verb biafang dekunio hman a si. A sullam cu cabuai ṭhu waiter a ṭuanpiak hna ti khi a si. Johan 12 pahnih ah Luka pahra 40 zongah dekhon timi Khrihfa upa biafang cu rawl lei eidin le rianṭuannak kong chim cio in a lang. Khrihfa upa timi cu sabuai ṭhu restaurant i sabuai ṭhu nan si ti. Cucu a van kan hrilhfiakmi si. Nan sang bak cu sabuai ṭhu cu mi rawl ei cia mi dawh nan hnawh cu. Cucaah Khrihfa upa rian sang bak nan neihmi si. Bawipa sal ṭha sinak ah si. Hruaitu a chim lo, sabuai ṭhu si. Mi ei cia mi a hnawtmi si. Nanmah kha ei khawh si lo. Mi ei mi hnawttu khan si. Nanmah cu hnu cem ah a ei ṭilṭawt nan thuah hnu ah nan ei te la. Cucu Khrihfa upa rian a si ti si. Keimah nih ka ti lo awh hi nih dawh ti cu. Kha sine seh nan thinhang lai ci u pei a ca in rami si le ka hei relmi si. Tutan zong ka chimmi keimah nih kai tuahmi si loin an ka tuahtermi ka chimmi zong a si timi te kha ka van in ṭih pah hna le ka van in chim bia hna. Si ko ne seh. Zei ti awk ṭha i nuam thluahmah ko ne na seh. Van i tongh pah zong hi nuam le. Hmun kit ah rianṭuantu general worker zong a si ti Khrihfa upa cu. I cer ding hi pakhat hmanh rak um lo. Biakam thar chung hmun dangdang zongah Biakam thar caṭialtu diakonio he ai pehtlaimi biafang he a rak hman cio. Bible nih diakonos rianṭuantu biafang a hman ning ah hin ri a ngeihter lo. Rom 13 pathum pali chung zongah diakonos timi biafang a hman i a sullam cu rianṭuantu minister ti a si. Ralkap maw palik dek a si Khrihfa zong si lomi kongkau ah hman a si. Luk 22 pasarih ahcun biahrampi le rian kong hmun dang kip in a hmanmi kan hmuh khawh. General worker zong an hman hna. Zei paoh nan rian ṭuan i ai fiangmi lo in a hman. Zei paoh ah Greek nih a kalpimi thlarau lei he pehtlai rianṭuannak dekhon Khrihfa upa dekonos biafang i thlarau lei kongkau i hei cuanh zongah Khrih ca i rianṭuantu sinak a langhter. Korin kuat khatnak lei nih panga zong nih rianṭuannak a phunphun dekunio le bawi pakhat sin ah rianṭuantu kan sinak a chim. Lamkaltu cauk chung zongah dekunio timi biafang hi tampi hman a si ve i Khrih rian kan ṭuannak ah rianṭuantu servant bantukin rianṭuannak deacon bantukin Pathian rian a ṭuan an ṭuan cionak fiang tein a lang. Korin kuat nihnak pali pakhat pakua chung zoh tik zongah thlarau lei rianṭuannak ah hman dawh in a lang. Bible chung dangdang hna zongah deacon timi Khrihfa upa kan GS hlun Reverend Dr. Thlor Bawi Hrin nih Khrihfa upa ti ding si lo Khrihfabu upa a ti le kai cawn ve le atu second edition ka cauk khi Khrihfabu upa tiah ka hman dih cang. Cun ka cauk zongah deacon Khrihfa upa lai timi paoh khi kei cu pastor tukhal tiin ka leh dih cang. Kan Bible zong khi tikhin ka tuah dih ka zoh ṭhan le cucu a hman le ka van uar tuk GS zong Khrihfabu upa ti la ka ruah lengmang le a pemh hi aw GS hi a pemh hi aw ka ti le ka van thlen a pemh hi aw kan GS khi ti a dang lawng pemh lo hi he kha se kha rak sinak ka rak hmu. Sine seh deacon sining qualification kha kan van zoh la. Kan nih pastor belte cu qualification kha ka van in luhpi tuk hna lo, tawi tein ka van chim. Anmah deacon tu hi fak deuh in kan van lut la. Zeicah tiah cun deacon kha fak deuh in an lor ca khan. Deacon timi qualification hi Khrihfa upa nih zei bantuk sinak dah ngeih a herh? Deacon sinak an ngeih ding phun hnih in a um i cu hna cu minung lei ziaza le thlarau lei ziaza an si. Deacon hi ṭhennak ah cun minung lei le thlarau lei ziaza pahnih dawh a van ṭhen cu John John MacArthur nih a tuahmi cauk ka chirhchanmi si. Ka cauk ṭialmi kan footnote zong ka tuah dih nain ka rak tuahmi ah khan an rak tuah ti lo i hi kan chuahmi cu a tling lo. Ka tuahmi ṭha ngai kai sepmi um ko nain siat hika chairman ka rak kuatmi khan ai tong lo ca si. Ṭha tein ka tuah. Le kha John MacArthur nih khan a chimmi a si, ka lakmi a si. Minung lei ziaza Paul nih minung lei sinak phunli in a langhter. Pakhatnak deacon Khrihfa bu upa cu ka van hmang ve cang. Dr. Jiat nih a hmanmi bantuk khan Khrihfa bu upa cu mi nih an upat. upatnak an pekmi a si lai. A sullam cu amah cu upat awk a tlakmi le khuakhan lairelnak ah khua tuaktan khomi a si lai ti khi a si. Upatnak dignity timi biafang hi Greek in simnos. A sullam cu hmaizah awk tlak a simi, upat awk tlakmi, khua a ruat khomi ti a chim duhnak a si. Pahnihnak, Patimote 3:8 zong nih a chimmi cu deacon cu lei pahnih a ngeimi a si lai lo. Pathumnak zu a rimi a si lai lo. Palinak midang cungah ruahnak a thiangmi le mah le mah ai uk khomi a si lai. Thlarau lei ziaza Paul nih a chimmi thlarau lei ngeih dingmi sinak phunli kan hmuh. Pakhatnak zumhnak biatak chiaṭha thleidannak thiang in fiang fek tein ai tlaihmi a si lai. Cu zumhnak cu Baibal biatak cawnpiaknak in a rami zumhnak a si awk le a zumhmi a nunpi awk a si. Pahnihnak, deacon ṭuan a duhmi a si ahcun a hmasa ah amah cu ṭhet a si ta lai i a sining nih a tlinh ahcun a ṭuan lai ti khi a si. Deacon ah a ṭuan dingmi pa cu Pathian cungah zumh awk tlak in a rian thiang ṭuan ding a sinak le a langhter lai. Pathumnak, deacon cu a nun ziaza ah a thiangmi a si lai. Cu bantuk a sinak nih a tlinh lo ahcun deacon cu a ṭuan awk a si lo ti khi a si. Deacon cu nupi pakhat lawng a ngeimi a si lai. Nupi he ai ṭhen balmi a si lai lo tinak a si lo. Palinak, a innchungkhar ṭha tein a hruai khotu a si lai. Deacon cu a fale a innchungkhar kha tawlrel a thiam lai. Rianṭuantu ṭha a sinak cu a innchungkhar a zohkhenhnak in a lang awk a si. Kha deacon le pastor kan van i dannak hika point te lak ka van duh. Pastor ṭuannak dingmi qualification sinak belte cu pastor cu ṭhit ta a si lai i a awn hnu ah ti a um lo. Deacon lawnglawng kha ṭhit ta ah Paul nih a awn hnu ah amah cu a ṭuan awk a si timi a langhter. Pastor kha caminpuai tuah a si lo. Nanmah nih caminpuai tuah khawh rak si lo. Bawipa nih caminpuai a rak kan tuah ding si rua. Le Paul nih deacon tu kha pei ah test ta ding a tinak kha si. Le deacon kan lak tik zongah tu kan i hruai ning Paul zong hi felfai deuh in kan kal i ṭha te kan tuah a si ahcun ningcang hruai ning le Khrihfabu ah a fitmi Pathian rian kan ṭuannak ah fakpi in kan luhnak lam khi a va si lai. Tahchunhnak ah kei cu ka tling ahohmanh kan tling la lo le hi ṭhet ah cun kan sung dih lai ti kha ruah loin Baibal nih a kan cawnpiakmi Paul nih ṭhet ta hnu ah a awn si ahcun a ṭuan seh tiah deacon cu ti caah ṭha tein zohfel i pastor nih ṭha tein thim i ṭuan tlak a si maw, Pathian bia rum maw, nun ziaza vialte kha zoh in a sinak he zoh thiam i pastor nih committee nih thimmi si ahcun Khrihfabu hi Baibal cawnpiak nih ningcang te si lai i a dam zong kan dam chin lai timi te kha chim ka duh. Duh paoh i i thimnak, Pathian rianṭuantu sinak, a thianghlim tukmi sinak hi ol tein i timh ngam ding zong kha a rak si lo caah khan felfai tein deacon cu caminpuai tuah hau ti si. Pei ah caminpuai tuah cu nan ngamh la maw ngamh lo dek pastor pawl? Khakha kanmah nih committee hruainak he pehtlai in kalpi khawh a van si ko timi te kha chim ka van duhmi cu si. Deacon le pastor an rian an i dannak rian hi kan van i theithiam tawn lo i kan i dannak hi theihfian hi a rak hau. Zeidah ka si i zeidah ka ṭuanmi si ti hngalh lo i rianṭuan lengmang hi thil pipainak ah chuahpi si lo, ningcang lo kalnak si caah theih a hau. Pastor le deacon cu Bible bia chungin kan zoh tikah an ngeih dingmi sinak equally qualification ahcun kan i khat. Paul nih qualification a ṭial bak ahcun a kan khahter bak qualification cu. Kan i khat bak khi kan sinak cu, sinain rian belte ṭuannak ahcun kan i khat bak lo a kan cawnpiak. Cucaah pastor lawng Khrihfabu ah an zia ṭhat awk si, an nun a nem awk si, an bia a nem awk si. Pastor nan kan ti lengmang mi nak hi a si ve lo cu. Deacon pawl zong kha van zoh u law qualification sinak ah cu kan i khat bak. Pastor he zoh hmanh u, rel u law kan i khat bak. Nanmah zong pastor bantukin nan nun nem a hau, tangdor nun neih ve hau, biachim nem a hau, thinsau ve a hau cu. Pastor lawng kha si lo. Atu cu pastor lawng kan zoh le Khrihfabu member nih deacon nih a um awk si, fen ei kan van i fonh sual si le cucu nai hruk awk si, tihin a si awk si, kan nupi le te an van i hruk sual le an nupi le te si awk si, tlawmpal ah an fa le te na ra ṭha le kan hei re thei. ding pastor nih zaangfak tuk dawh kan rak si cu. Thilrit kan phur le cu si caah qualification ah cun kan i khat bak i a ṭuan lei tu ah cun kan i lo lo. Deacon cu cawnpiak khotu a si lai a ti lo. Khoika hmanh ah cawnpiak khotu si lai timi um lo deacon cu. Zeicah cawnpiaktu si lo caah a si. Deacon cu cawnpiaktu le hruaitu phun in si loin a ṭuan lei hi a rian cu a si. A chim lei kha cu nan si bak lo hi. Pulpit cung i nifa a chim lengmang kha le cawnpiak le preaching cu nan si bak lo ti kha a langhtermi si. A ṭuan lei kha nan si ee ti. Deacon a rian cu Khrihfabu chungah thihnak ton tikah tawlreltu, cun Khrihfabu chung harsa mi hna zohkhenhtu, cun Christmas le kum thar ti bantuk rawl a petu le waiter diakoneus a hman caah rawl petu nan si. Christmas te hna nu pawl rawl chuang ti hlah u ca Khrihfa upa pei nan chuanter la cu sabuai ṭhu pei an si kha nan palh lengmang. Atu na nu lawng te rawl an chuang le atu hi BCCC zong ka zaangfak tuk hna. Hi zong hi pastor nih ṭha tein cawnpiak hna awk si. Zeica rawl lawng tein chuang nu lawng te kha si. A taktak ah cun pa i rak chuan ding si deacon nih a chuan lai, sabuai ṭhu ṭuan lai, waiter a ṭuan lai ti bak a si. Sine seh a dih cang ti la donghnak ah kha organization structure pakhat te donghnak ka van chim. Pastor tu tukhal nih Khrihfabu bylaw remh ṭhannak kong he pehtlai in American Baptist Churches USA Michigan nih an neihmi bylaw constitution le bylaw pakhat te ka van chim la an suaimi zeitindah an i hruai timi cu an bylaw chungah ka van lakmi cu tin a si. Organizational structure an ti. American Baptist Church ti an lakmi tin a si. Ka van rel ta la. Pastor an hman ning mu atu an van suaimi ka te si. Pastor a um lo ka caah hin le kan van chuah tik tu ah ka kemh chih ti la. Khrihfabu bylaw remh ṭhannak kong he pehtlai in kum thum ah voikhat a herh a ti ahcun pastor nih remh ṭhannak le zuh le chap ṭhan khawhnak tuahpinak a ngei lai ti si. American Baptist Church nih pastor an hman ding atu an ta ka lakmi. Pahnihnak, the role of the board. Rianṭuantu bu ṭuanvo cu tukhal pastor a rian a tlamtlin khawhnak hnga a fimnak le a thlacamnak a bawmtu an si lai. E.g. rianṭuantu bu timi cu deacon board, department hna a dangdang pawl kha si. Tukhal pastor ṭuanvo cu Khrihfabu hruai le Khrihfabu nih ai timhlamhmi mission a ṭuan dingmi a tlamtlin khawhnak hnga a tlamtlintertu a si lai. Staff Khrihfabu nih zung rianṭuantu hna cu tukhal pastor hruainak in an rian a simi tlamtling tein an tuah khawhnak lai pastor nih a hruai hna lai. Senior pastor Senior pastor asiloah pastor role tukhal ṭuanvo cu Khrihfabu hruai hi a si. Anmah i an kalpi ning. Tukhal cu Khrihfabu Bible biatak cawnpiak, vision chungah luhter le mission tlamtling tein a ṭuanpiaktu a si lai. Tukhal cu board rianṭuantu bu hna cu mission, vision, values, beliefs, strategy, and boundary principle hi hi vialte an ngeih khawhnak hnga biaruahnak in Khrihfabu ṭhancho khawhnak lai pastor cu hruaitu a si lai ti American Baptist Church nih an ti. Tukhal cu staff zung rianṭuanmi vialte ṭha tein an rianṭuan khawhnak lai lamhruaitu a si lai. Tukhal pastor cu Khrihfabu chungah lah Lahkhah pekmi siseh, pek lomi siseh, vialte i rian phuah khawhnak tiang zong a nei lai i an rian a zoh lai i amah cungah nawlneihnak a neimi si lai. Cucu American Baptist Church i pastor sinak an pekmi, nai i an suaimi constitution bylaw ka lakmi si. Le ka ca chungah um lo le cu vial cu siseh law a van tawidom le nemmam cu kan van dih kho nemmam lo le va si ko ne selaw ka lei ah siaci nih a van lak la le. Nei ti awk ṭha. Siseh. Minute 40 lawng nan chim lai tiah kan nu lei thla kha kan chim cang. Dei dei dei. Pastor boy training kan kai ve hau cang lai. Asi ahcun kan i lawm tuk. Thlarau i hruai ahcun. Ka Tikhat cun ngah lo te. Atu ahcun discussion lei ah kan kal lai i maka nan halmi chung tete khan a chim rih lomi te a van chim chih te lai te. Maka tu ah caan hmang usih. Hika in pakhat um lai. Sia Bik, nan kut kha van thlir thluahmah law khi ka lei ah khan pakhat. Ai lomi si ahcun ti. Bianabia nan bia halmi ai lo dingmi si ahcun ti. Pakhat lawng kan van hal ko u. I rin u. Ka vun chim zokzok lai. Deacon rian kha tak in na kan chim i kan lawm tuk. Keimah ka min cu Ṭha ka si zat mi sin ka si. E waiter khi zik in ti la. Sabuai thu. Sabuai thu. Khrihfabu herh hai tuan tu in city khan lo pakhat hmanh a um lo sem hmanh selaw Khrihfabu nih constitution le bylaw kan sui tikah bupi meeting um Khrihfabu tampi ahcun mu cun chat council um EC um si EC hi admin administration kalpi si. Sabuai thu a herh hai mi tuan tu an si ti kha kan aupi al awk kan um lo sihmanhsehlaw pastor te nih hruaitu nih kan tuah ṭhan tikah administration chungah khin dawkaw direct in deacon kha kan chiah colh hna cu. Kanmah pastor te hrim in Khrihfabu hruainak kan zul lo ma kha. Kha EC a kan chiah hna si cun pastor kha kanmah nih bia kan chah dih lai hman nan kut thlir hlah ti kha ṭha lo vawlei si ca maw anmah nih khan an ruah lai i kut thlir hau an ruahnak an chim ve kha cu kan Bible le constitution nih a onh mi si. Cucu an rian bak an i chiah, an chiah zong kha an palh ti awk ṭha lo zeicahtiah kan fial hna kanmah nih. Mah kha kha tahchunhnak ah kan event an vai ah siathlek te church nih cun hramthawk ten rak zulh cangmi si i deacon board taktak te an ngei EC hi taktak an si. Cu ZBC nih tu hi kan i cawn ve i deacon board taktak kan ngei EC biachat tu taktak an si. Kan board nih atu na chimmi vialte kha kan nih cun zulh ko. Lampi maw? Lampi lo nak tampi lai. Sihmanhsehlaw hi Khrihfabu nih zul lo. EC an chiah hna tikah an rian bak biachah kha si cang tikah Khrihfabu hruainak ah khuaruah le biachah kan pek hna tikah cu na chimmi le kan tuahmi kha kai lo ti kan kan tuah hnga ti kha. Sene. Sia thleng te zong an i hruaimi kha na van kan chimh te la le nanmah kha zeitin la nan i hruai timi kha biapi dah sia bik ka van chimmi i hruainak he pehtlai in aw tikhan ka van chim tikah deacon cu Bible nih biakam thar i ka zoh tik aw ka van zoh tikah phungchimtu le hruaitu ah khoika hmanh a piah lo an nih cu rianṭuantu servant sinak lawng biafang in a piah caah i hruainak ah atu dam van chim bantuk deacon board timi American Baptist Church nih pastor nih appointed a tuah hna i deacon board a ser. Deacon board a ser i khakha amah bawmtu ah ai ser hna deacon board tattat. Deacon nih deacon ka ṭuan te admin lei ah phu pakhat an i ser ve mi cheu cu. Admin lei ah group pakhat an ser ṭhan i deacon an si ti lo. Deacon an ti hna lo atu kha admin lei ah an ṭhial hna lai. Tahchunhnak minung panga admin lei ah a fitmi, cathiammi, a tuaktan khomi kha an fial hna. Thlarau lei ah deacon a van ṭuan deuhmi kha hallelujah voi hnih thum ṭuan deuhmi, a tui khomi, a piangtharmi kha an kawl deuh hna le kha bantuk zong kha van chiah khawh si. Anmah le rian cio khan mu thlarau lei ah kha khan an chiah le deacon kha tattat tein deacon rian kha an ṭuan bak. Anmah kha rianṭuantu sinak le admin lei ah khan an i thimmi pawl nih admin lei kha ṭha tein an ṭuan ve le ai cawh vuak lo. Cutikah a kal ning te kha deacon lei kal ning te a Bawipa zanriah phawt hei ti le a herhmi vialte ṭuanmi cabuai te pawl vialte thenhtu Khrihfabu zohtu ah khan an kal. Admin lei khan si ve ti lo an nih kha ṭha tein Khrihfabu palen an suai kum khat ah tinhmi zeidah budget system vialte mission and vision kan cawnmi kha an tuah an tuah le a fitmi Bible nih lamkaltu ngan paruk ah kan cawnpiakmi a thimmi hna cu zei a ti a fimmi le zeiti thlarau in a khatmi ti si kha thei u fimmi le thlarau in a khatmi an thim hna ti si Hellenistic nuhmei an tam tuk le an buai caah khan thongkul hrawng an rak si kha lio kha ti si an buai tuk caah kan nih cu an ti an rak thimmi si cuti tikhan a si khawh ahcun i hruainak hi structure hi kan remh i kan kal si ahcun a ṭha ngai ding a van si ko timi kha ka van ruah ve mi cu si le kai lawm nan ka bawmh la le kal usih le tawi nawn tein a halmi le a let tu khat i zei ti atu hi mi khu pakhat lawng si le minute pahra lawng tang cang let's try. Keimah ka min cu Siang Nian si Columbus Ohio ra mi ka si. Kan nak kan cawnpiaknak kan ngaih tikah ṭha taktak ti kha ka ruah. Keimah pumpak in ka ruah lengmang cu ka caah ṭha ngai. Zeicahtiah kei cu a chimnak ka ngaih kha vai ka si khawh deuh ning si rua ka ti ca kha mu Khrihfa upa hna chimnak nawl um bak lomi kha na van chim tikah khan keimah ca hrang cun ṭha ngai. Sinain Khrihfabu pakhat kan si tikah bylaw phunghram khi kan ngei. Khi kan bylaw kan phunghram khi a tam u cu Khrihfabu upa si lo pastor na kan suai piak mi si tikah pulpit committee te pawl hna hei ti bantuk pawl phunphun kha na kan ti tikah tawlreltu an si tikah Khrihfabu chungin Thiang Thlarau kan ti lo maw Pathian rianṭuannak Pathian pehtlaihnak a ngeimi chimnak a duhmi tampi an um ve tikah caan pek lo zongah Khrihfabu hnahnokmi tampi kan um ve tikah khi bantuk kan bylaw phunghram sining bantukin pulpit committee nih maw Khrihfa upa nih thawngṭha chim te pawl caan kan pek ve hna tikah a kan chim tikah khakha sual a si la maw a si lo ahcun ziah kan chimtermi hna kha poinak a ngei hnga maw ti te kha question ka va hal duh mi si tampi kai lawm. Se, pa pulpit cu si kho chungah a kan cawnpiakmi pastor timi cu teaching and preaching si. Pulpit hi si khawh cu pastor ta ding bak a rak si. Zeicahtiah cu tlangbawi kan si caah kan rian lian cem cu tlangbawi rian cu thawngṭha chim mi si. Raithawinak saṭil kha biakam hlun ah kan pe ti lo i kan nih rai kan thawimi pastor cu thawngṭha bia cawnpiak hi Pathian sinah raithawi cem si caah pulpit hi cu kan tlaih hrimhrim awk a si. Nihin ah pulpit committee zongah pastor nih tlaih hi a ṭha cemmi a si. Zeicahtiah a van i ning pastor si loin deacon hna phungchim van pek ti zongah a biapimi hman thiam a rak hau. Pulpit in tampi buainak hi chuak tawn. Ningcang i hman lomi kan um ngaingai caah khin pulpit hi duh paoh i hman thiam khi lo ahcun Khrihfabu ca zongah ṭha lo i pastor nih ṭha tein a zoh i chairman a ṭuan lai hi hi Pathian bia a kalpitu a si a chimming ṭha tein thawngṭha an chimmi ka ngaih tawn Pathian bia tak maw si social sermon maw si maw zei bantuk dah a chim timi kha teihphian in thiah ding zong hi i ralrin thiam ah hin a ṭha ngaimi si aho paoh nih va chim len kha kei cu ka uarmi si lo sihmanhsehlaw deacon cu pastor nih a herh caan a ti ah a chim khomi a pek ve ko hna lai i a pek awk cu a si ve ko chim ve ko hna seh chim khomi an um ve ko le khakha cu heh chet i tlaih i keimah nih ka chim thai la peng lai ti kha si loin a chim khomi a um ve ko ahcun a hei pek ding a si ve ko sihmanhsehlaw nawlngeitu a tak tein a zohkhenhtu cu pastor hrimhrim nih pulpit hi a tlaih ahcun Khrihfabu hi a ngandammi Khrihfabu kan si deuh lai ti ka, ka ruahmi si. Laimi ah kan thiam lo tuk i pulpit hman hi vai ah ningcang in kan hmang lo nihin tiang. Cu si Pathian bia kan chimmi zong ai kalh mi a tam ngai i ṭha tein i ralrin thiammi kan si a hau timi te kha chim ka ban duh mi si kai lo. Kali kha dir mi aw. Are pu ceu sela ṭih nung hoi lai te. Ka dir hoi. Baya na bia na kan sau tuk caan heu tawi ten kan leh ko mau. Baya. Se ko ne se. Comment comment tampi chim awk ka ngei hnga. Sinain biahal caan si ko seh la tawi. Atu na kan chimhmi pawl le an ṭialmi pawl hi ngaih tikah single pastor system deuh a si. Pastor nih a tuah lai, a tuah lai ti si. Khrihfabu pakhat ah pastor pakhat a um lai ti bantuk model in a kal i atu kan sining he hin aa khah deuh lonak men lai. E, pastor nih hin a mah bantuk hi pastor cu mah zong nan tuah awk si nan tuah awk si tiah rian an pekmi hna kha vai khi neglect an tuah sual lai ignore tuah sual lai ti nak ah khin si pah lai thang hna hlah seh ti nak ah khin sinain a chimmi vialte kha pastor nih kan tuah dih lai tiah nan ruah awk si theng rua lo ka ti nan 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 thiam lo nak zawn ah cun tuah lo ding si ko bia pastor zong cu nan qualify dih ve lo lai pastor tu tiang cun nan cawnnak a hung sang chin atu nangmah hmanh doctor na si Bawi Jesuh cu cawrawl einak kuang a chuak na ti bak ko cu Cawrawl einak kuang a chuak lo cu Bawi Jesuh cu an thlim ti si mu. Baptist Baptist nih sacrament kan hmang lo, ordinance kan hman. Na cawh dih, na kan fianh ti lo, Baptist na si rua lo ka ti. Mu mah bantuk te kha si kan mah man nih kan in tlaih khawh hna tikah khin nan i seihchiah tuk sual lai ti ka phang pah. Eh, ka question ka hal cang lai. Atu ah nan kan cawnpiak ning pastor nih leadership role zong hi tlaih dih ding ti phun in nan timi he kan Laimi Khrihfabu ahcun a rak um tuk rih rua lo ka ti. Laimi Khrihfabu cu upa hruainak in a kal i asi ah pastor hruainak in a kalmi Khrihfabu Lai Khrihfabu a ngan a dam bakmi a tam pah cang maw? Mah cu mah cu ka ka biahalnak cu si pastor bak i hruaimi maw a ngan a dam bakmi Khrihfabu a tam pah cang maw? Pastor i a hruai bakmi ma? Oh. Pastor i a hruai bakmi cu ka hei thei tuk hna lo. Zeicahtiah cun atu hi kan thok dingmi kha ka van chimmi si le vei ah kan thok ding te ding tuah dingmi kha van si le atu cu ngaingai kan kal kho rih lo caah khan kan structure le kan i hruai ning hi zeitindah cheng kan tuah in hrat nga Bible nih in zeidah kan cawnpiak timi kha ka kalpi mi si. A luan cia kan i hruai i tin kan si caah pastor nih a hruai caah tin kan si timi kha ka chimmi si loin Bible nih a chimmi le pastor biafang hi zeidah si deacon kha ka langhtermi si. Cun i hruainak zong amah nih a hruai dih la timi kha pakhat hmanh ka van langhtermi si lo. Le a luan ciami caan i a ummi chung i kan sining kha si lo kan kal te ding tu a sinak ding kha ka van chim i pastor hruai ngaingai lead ti pakhat ti kalmi belte cu ka van thei hna lo. Sia thleng te zeitin dah kan i hruai thei hlah kha ka si. Le ka caw chimmi cu kha si ko. Future a ra lai dingmi ah kan thlen ahcun ṭha hnga lo maw kai chimmi a time to change NLD van si ta si law chikkhat te ralkap cozah zong van la ta si kai ti tawnmi kha si ko. Next. Chairman pa chan ka pe ka lawm. Siapa sia ceu na kan cawnpiak a ṭha bak support keimah zong kan pek mi si. Mi tampi nih kan rian hi kan i theih cio lo a hman bak si ma kha kan rian lawng kan i theih lo si loin kan subject tiang khi kan i thei lo. Prayer mu ka si maw, teaching mu ka si maw ti zong kan i thei lo ti mah zong kha a ṭha ngai. I pakhat te hal kan duhmi cu Khrihfa upa deacons cu test a si hmasa lai timi kha Bible cang kha ka hmuh lo caah khan. Ya, Timote kuat khatnak pathum. Vaya pai um kha. Timote kuat khatnak pathum pariat ta um kha. Ne kha kan van zoh ne la. Um e. Kanmah lai nih din lo zong ah a si kho mi si. Kan van zoh la mu. Cun dikon i na hei timi kha hi hin kan ṭin cio hna lai, an i ma dih sual lai ti ka phang ngai dikon kha zeihmanh ṭuan ding ah khan Pathian rian ṭuan lo ah khan a lo cang i ti mah zong kha thazang te kha van pe ṭhan te hna. Eh, vei maw pakung equal na ti maw? Oh, thi oh, sela equal tuan deuh hnu in na chimmi kha si. Hika hin kan Bible hi ai lo cio lo i hi cu ka Bible si lo. Caang hranak a um vei ah um la. Anih cu hniksak hmasa an si lai i an awn ahcun an ṭuan lai ti um ai. A um bakmi pei ka ṭial cu. Ṭial hlah ning la Bible ping ka ṭial hnga le ṭih a nung tuk hnga. Kha ca khan ka van zoh le test kha Adang kha timi kha van hmuh ko. Kain Dr. Cung Lian Hup. Pa Hlun halmi kha kei keimah ka van let tuah lai. Hakha Baptist Church khi siangbawipa nih a rak tuahmi siangbawi pawl an rak tuah ṭheo lai dah tiah ka zumh. Hakha Baptist Church an chairman cu pastor bak si. Le khakha vice chairman tu hi layman an si. Le atu cu an thlen le thlen lo ka thei lo. Reverend Dr. Mang Hup tiang kha cu amah bak kha chairman rak si ko timi kha mu. Kannih Baptist pawl cu zapi duhnak in upadi kan tuah caah zapi nih ah pastor chairman ṭuan cu ṭha lo tiin thlen khawh cu si. Sihmanhsehlaw Anglican te hna, Lutheran te hna zoh ahcun bishop cu chacha a ngan bikmi a si ko. Le kanmah tu hi kan luat let tuk i a donghnak ah cun kan luatnak kha Kawl holh in cun a luai tuk sa kan tuah, Mirang holh in cun abuse kan tuah i tahchunhnak ah RCM pawl cu kan i pumh tikah hin khupbil bak a si. Hlasak caan dah ti lo cun khupbilnak te an tuah i cu khupbil bak a si. Kannih Baptist pawl cu kan luat tuk tikah kan i pumh tikah hin zeitluk in dah kan ṭhutnak sia rem lai ti kha kan ruat i kan nemter hngahnak zong ṭha tuk in tuah i phungchim ṭha setsai lo le bang cu ngutnak salamnak kan hman ko le khakha abuse kan tuah ka ti duhmi cu si le kan luat duhnak kha Baptist pawl nih hin khati khan kan buaipi caah atu nai Sapa Hlun nih a van halmi pastor nih a hruaimi hi a ṭhami pakhat um rih buat Baptist ah hin pastor bak nih kan hruaimi a um bak rih lo. Le adang Anglican te hna cu ai hruai bak mi si. Amah belte cu cu church chairman cu pastor a si timi hi Hakha Baptist Church ahcun an hman pengmi thil pakhat a si ko ti kha chim duhmi si kai. Ka lawm tuk comment tawi te ka van chap ve la. U Nancy pa le keimah hi kan tel ding si lo natin. Le Baptist, Baptist history ah cun plurality of elders timi ka chim tawn lengmang mi kha pastor more than one kha um. Le lay people hi lay person zong hi cu qualification an tlinh khawh mi kha si. Anmah kha bei lo pastor an si thengtheng lai ti si lo. Pastor board ah khan lay person kha um khawh si. Le Baptist tuanbia kan zoh tikah macun nizan zong ka chim Judson nih Kawlram a rat lio ah a kan hruai hmasa mi zong kha cu ṭhiamṭhiam kha si. Le mah kha kha tutan ah kan chim lomi chungah mu ai telmi si le mah hi hmailei ah tampi ceih dingmi si. Le pastor hi elders timi biafang hi plural in New Testament a hman viar. Cu ruangah cun leadership ah hin atu nai na van point out mi kha a ṭha ngaimi si. Leadership ah hin pastor pakhat lawng um la timi hi healthy mi chung ai tel lo. Bas cu ruangah leaders se leaders lo leaders se. Kain bik. Eh, biachim na caan ka pek i lawm, zabik bual teng ka si. A dih cu amah le atu kan ceihmi kan lungtho ngai viar i a caan nih kan tinh lo nain zeipaoh sia ka van i tenh ta. A ruang cu kei hi organization organizational leadership and management a cawng ve mi ka si le maka kha zei kan ti la cu lawng si lo in Khrihfa upa saupi ka rak tuan le tu ka tuan ka din cu hnu ka rak tuan ṭhan mi si tikah khan khi layman mit zong siseh cu lawng si lo in Mirang Khrihfabu sin ah kan kal i an i ṭhithruainak vialte hmun tampi kan hal hna ka va cawng mah zong kha ka van tehchih bia kha si i tlangpi a ṭha tuk kan i lawm tuk ti kha cun kan theih lomi tampi na van kan chimh le cun na van chim lengmang mi hin a ummi cu chat hme nawnmi pastor pakhat le deacon post ṭha kal ummi khi center tuahmi lo kan i Khrihfabu ahcun pastor nih an tlaih dih Khrihfa upa ca bawmtu lawng bak kan si maka kha pulpit zong ka ting bal lo sungpit set zong kan i tel bal lo i kha kan kan ve dih na kan azi kan ti la kan nih cu kan i ning ngai ko kha bantuk kha kan tampi la a ruang cu ka van chim duhnak zeidah si ti cun organization vialte pakhat hmanh lo lo family pakhat ah fa pasarih neih na la le inn dang an chuak dih la family khan hmunkhat te ṭhang min si nain an vai dang dih rul pakhat an zul kho lo Sia William nih a kan ṭial piakmi example pathum chat a van ṭin piakmi kha an admin ah pakhat hmanh an lo la lo a ruang cu organization vialte pakhat hmanh an lo lo NGO vialte pakhat hmanh an hruai ning an lo lo khakha organization umtu ding si le a ruang cu si ruang dah si ti cun pastor kan kan van lak tik hna a tlangpi cun qualification a khan van chim lang le mu pastor qualification pakhat nak ahcun hrin ṭhan bak mi si hau Baptist nih hrin ṭhan mi si la ti qualification kan neh lo cu zeitluk in thang mu a hrin ṭhan lo mi nih a kan kalpi mi kha khoi dah kan phak pi la te a hrin ṭhan mi cu a smart mi mi vialte hruai khotu pastor an um kha hna nih an lead hna tikah led by pastor a si zong a hman ko sihmanhsehlaw a lead kho lomi pastor kha lead kan tuah tikah kan palh example chim sel community board vum sel community board nih executive director hlan silole school board kan tuah le principal kan hlan principal nih a kalpi a kal kum nga kan zoh lai a kalpi kho lo hi ka lei cu amah te ai din la a chuak silole an phuah la a dang an lak kan nih cu pastor kha tin ti awk ṭha hoi ti lo kha tikah zeitin an kalpi la ti kha um ṭhan le a smart lomi kha piangthar fawn lomi kha an um ve tikah khan kha um Khrihfa upa zong cu ṭhiamṭhiam qualification tling lomi tampi kan um le cucaah cun uniform pakhat kha kan zapi kan hruk la ti kha a ngah lomi um not one size fit for all timi kha a hmaan lomi um kha cah khan company vialte zong private company in um public company in um an administration ai dang dih le sihmanhsehlaw makha vialte kha cah khan ngi consultant tampi um cu biaknak le hin mu khan pawl atu zong ah kan chim nizan zong admin kong consultant tampi le kha ka kalpi cu na selaw na chim mi tha tuk zulh ding tampi um le zulh khawh lomi tampi um ton deuh chim bantuk kha pastor kan lak lio hna nak chuak thlacam kan kan herh lio kan lak mi um cu hla kan kan herh tuk lio kan lak mi um la donghnak ahcun full time in sian tuan tuan i decision maker an si tikah a lit kho mi si cung lo cu bawmh kan hau fawn cu kan tu khan tikah khan kha zawn dah khan kan zapi tein lam khom ko na ten one fit for all kha si kho lo ti kha ka chim. Tha tuk. Si ko. Ka chimmi kha si ko. Kan si dih la timi kha a van si lem lo i mu. Bible nih a kan cawnpiakmi tikhon le pastor kha sullam kha kan van lak i hmailei ah zeitindah kan kal lai nan van chim cio lai i atu kha discussion si le kan cha cio i van chim i kan pehtonh la le zei khi dah kan hmanmi a si timi le hmailei ah timi kha kan kalpimi kha si. Khakha cu kan van i ruahmi si kan van i lawm tuk khakha si ko. Kan i lawm tuk. Caan hi saupi um sehlaw a nuam taktak hnga si ko lo maw? Mah belte van kan theithiam ko u. Sia cun Reverend Dr. Paul Albik Ceu cungah lunglawmnak van langhternak dingah khan Khut van beng ta usih.